Этэҥҥэ сарсыарданан Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ туруҥ, уһуктуҥ, сэргэхсийиҥ. Саҥа күн сахалыы таһаарыыта үлэтин салгыыр уонна эһигинниин эфиргэ ыытааччылар Алексей Лукин уонна Пелагея Буртахова. Үтүө асырданан күндү көрөөччүлэрбит, бүгүн дьэ сэтинньи иккис күнэ өссө биир үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна. Бары билэрбит курдук сэтинньи Байанай ыйа, Байанай ойуур таҥарата. Онон бу ый бултуур кэм быһыытынан биллэр, дьэ муҥха, идэһэ саҕаланар, ас-үөл дэлэйэр, күндү түүлээҕи бултууллар. Онон дьэ биһиги Байанайы санаан тураммыт, дьэ баайы-дуолу тардабыт. Онон күндү көрөөччүлэр дьэ бу сарсыардабытын ый алгыһынан саҕалыахха. Һук, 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 һук. Дьолуну тосхойооччу, өлгөмү биэрээччи, хара тыа хаһаайына, тумул тыа тойоно. Кыһыл саһыл кымньыылаах, ой-буур оонньуулаах, көй боллох сэксэ олохтоох, сөҥ сөгөлөөн тусаһалаах, эһээ диэтэххэ эһээ диэччи, бардам тутуу, барылы кэскил, барыылаах баай байанай тойон эһэ. Бэттэх көрөр мичик. Дом. Ити курдук күндү көрөөччүлэрбит биһиги ый алгыһын ылынан дьэ биэриибитин салгыы ыытабыт. Хэтинньиги оттон биллэрин курдук халлааммыт лаппа тымныйар бүгүн Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда өттүтүгэр сарсыарда өттүгэр 29 градуска тиийэ тымныйбыт эбит. Сэп оттон биһиэхэ тускул иһитиннэрэринэн сэтинньи ыйбыт Саха сирин бары улуустарыгар сымнаһыар буолсу диэн этэр. Аҕам хаастаах дьонуттан өйдүүргүт буолуо. Хэтинньи хэттис күнүгэр урукку кэмҥэ дьэ түөрдөн түөрдөн биэс градус буолалларын өйдүүбүн. Өйдүүбүн аха. Просто олох тымныы буолар этэ. Оннооҕор дьон остановкаҕа автобус кэтэһэ туран сирэйдэрин үлүтэллэр этэ дии. Онтон дьэ бу кыһын хоту улуустарга ордук Өймөкөөн, Верхоянскай, Халыма, Индигиргэ сымнаһыар кыһын буолуо диэн иһитиннэрэр. Былыр өбүгэлэрбит күнү-дьылы билгэлиир сулустара үргэл буолар. Хэтинньи 15 күнүгэр ый уонна үргэл алтыһаллар. Ол түмүгүнэн кыһыммыт хайдах буоларын ахсынньы ыйга дьэ анаарыытыгар хайаан даҕаны биллэриэҕэ. Онон билигин бу Сахабыт сирин улуустарыгар бүгүҥҥү күҥҥэ бэнидиэнньик күн дьэ хайдах хас градус тымныйбыт эбитий ону эһиэхэ биллэрэбит. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 131 кыраадыс тымныы, күнүһүн 13 22 кыраадыс тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр 23 33, күнүһүн 20 27, соҕуруу улуустарга 20 24, күнүһүн 17 20 кыраадыс тымныы буолара күүтүллэр. Бүлүү бөлөх улуустарга бу арсыарда чааска 17 22 кыраадыс тымныы этэ, күнүһүн 10 15, Өлүөнэ алын тардыытынан 21, 22, күнүһүн 20 градус тымныы буолуоҕа. Арҕаа улуустарга буһарсар далта чааска 15, 19 градус тымныы, күнүһүн 11, 12, Халыман Дигир улуустарыгар 14, 25, күнүһүн 14, 23 градус тымныйыаҕа. Дьааҥыга буһарсарда 21, 28, күнүһүн 21, 26, Хотугулуу арҕаа улуустарга 18, 22, күнүһүн 15, 18 градус тымныы буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бу арсыарда чааска 29 градус тымныыта, салгын баттааһына 767 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Салгын температурата киин куоракка бүгүн күнүс 19-21 градус тымныы буолуоҕа. Ааспыт эрэ нэдиэлэҕэ күнүскү өттүн 5-6 градус тымныйар диэри буоллахпытына билигин номнуо 17 градуска тиийэ тымныйбыт. Онон халыҥнык таҥнаһыдьыҥ диэн күндү көрөөччүлэрбит этэбит. Билигин номнуо баата ыстааннаргытын, халыҥ бэргэһэҕитин, унтуугутун иин кэтэр кэмҥит кэлбит. Киһи харыстана сылдьыахтаах, кыратык тымныйдыгыт даҕаны ыарыы онон киириэн сөп диэн этэллэр дии. Онон билигин үгүс дьон эргэ чахчы үлэлэригэр, үөрэхтэригэр бараары сылдьар буолуохтааххыт. Онон мааскаларгытын, бэчээккэлэргитин кэтэргитин олох диэн умнумаҥ. Онуттан биһиги санатабыт аһаҕас эпиэргэ үлэлиибит. Эһиэхэ анаан күн ахсын биһигини кытары, эһигини кытары биһиги истээччилэрбитин кытары дьэ кэпсэтэр темабыт бүгүн маннык. Эһиги WhatsApp сонуннарыгар төһө итэҕэйэҕитий уонна бу WhatsApp сыһыарыны төһө туттаҕытый диэн. Ата Алексей эн төһө туттаҕыный? Билигин миэхэ бу телепиэмэр наһаа элбэх бөлөхтөөхпүн. Наһаа элбэх бэлэхтээхпин. Аха. Үлэм өттүнэн да буоллун, ийэм өттүнэн аймахтара, аҕам өттүнэн аймахтар, табаарыстар, бииргэ үөрэммиттэр, устудьуоннар. Тыы, ону кэлбиттэрин барытын ааҕаҕын эппиэттиигин. Ото хайыахпыный? Хоруй. Ото эһиэхэ хайдаҕый күндү көрөөччүлэрбит? Төһө элбэх бөлөхтөрдөөххүтүй бу WhatsApp группаҕытыгар? Уопсайынан WhatsApp-тааххыт дуо? WhatsApp хоруннарыгар төһө итэҕэйэҕитий? Оннооҕор дьон сарсыарда турдулар даҕаны тутатына урут били кыратык хэрээккэлээн ылар буоллахтарына билигин WhatsApp-тарын арыйаллар эбит уонна ээ ким көлүүнэн номнуон аҕаттаххыбыт эбээт диэн бартын инник билэллэр эбит сэ онон дьэ эһиги санааларгытын бартын бу WhatsApp сыһыары туһунан суруйан ыытыҥ биһиги нүөмэрбит 8 914 279 22 62. Ити курдук илдьиттэргитин ыыта олоруҥ, онтон билигин эһиэхэ анаан республика сүрүн сонуннара. Саха сир информационный биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрө студия Алексей Сменов үлэлиибин үтүө сарданна. Саха сирин үрдүнэн санитарнай быраабыланы кэһиини бэрэбиэркэлии 610 бирэйдэни оҥордулар. Ол курдук 625 күнтэн 29 диэри Роспотребнадзор салалтата уопсай 64 сэрэтиини уонна 19 тэрилтэҕэ бэлиэтэммит кэһиини суох оҥорорго модьуйда. Ону таһынан 4-2 акта итиэннэ 27 протокол толорулунна административнай ыстыраабы суруйдулар. Рейдэ кэмигэр тэрилтэ үлэһиттэригэр 64 профилактическай сүбэ-ама биэрдилэр. Мантан ыла анал сынньанар сирдэртэн ураты рестораннарга кальяны бобуохтара. Бу маннык ис хоһоонноох федеральнай сокуон таҕыста. Өскөтүн урут үгүс кафелар, рестораннар бар кэриэтэ кальяны туох да харгыһа суох туһанан олорбут буоллахтарына, нация доруобуйатын харыстыыр сыаллаах сокуон маны утарда. Санатабын от ыйыгар Россия президенэ вейп, электроннай сигарета, кальян уонна никотиннаах табаардары сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолорго уонна уопсастыбаннай сиргэ атыыланарын бобор туһунан сокуоҥҥа илии баттаан турар. Докумуон аҥардас никотиннаах эрэ табаарга буолбакка, ону туһанарга аналлаах тэриллэргэ эмиэ дьайыаҕа. Бэлэтээн таххан никотиннаах буруолатар табаардары дьиэ иһигэр уонна общественнай сирдэргэ табахтыыр булгуччу бобуллуоҕа. Дойдуга мошенниктааһын уонна кибер уоруйахтар элбээн эрэллэр диэн иһитинэрэллэр. Ол курдук аҥардас бааннар сыл аҥарын иһигэр мошенниктар телефоннарын блоктууллара түөрт төгүл улааппыт. Үксүн түөкүттэр араас үп тэрилтэлэрин ааттарыттан сымыйаннан эриэн тиийэн телефон, карта нүөмэрин ылаллар эбит. Аҥардас алта ый иһигэр клиеннартан баан нөҥүө 4 миллиард солкуобайы уордулар. Билигин бааннар 485 миллион солкуобайы төнүннэрдилэр. Сүрүннээн нэһилиэнньэ интернет нөҥүө табаары атыылаһыыга хабалаҕа олорор эбит. Электроннай харчыны уоруу төрүөтэ пандемия кэмигэр онлайн-сервистэр элбээбиттэрэ охсуулаах буолбут. Чаще всего Россия правительствота оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ ипотекаларын сабалларыгар анаан 5,5 миллиард солкуобайы тыырда. Бу туһунан премьер Михаил Мишустин иһитиннэрэр. Чэпчэтиилээх ипотека билигин дьиэ кэргэҥҥэ ордук тоҕоостоох кэм диэн правительство председателэ тоһоҕолоото. Уопсайынан ылар буоллахха сыл устата ипотекаҕа көмө быһыытынан 35 миллиард солкуобай көрүллэн кэллэ. Эбии өйөбүл харчы, эбии өйөбүл харчы дойду үрдүнэн 12 тыһыынча дьиэ кэргэҥҥэ көмө-тирэх буолуо. Хоту өрүстэрин түгэхтэрин дириҥэтии республикаҕа Российскай Федерация Арктическай зонатын сайыннарыы стратегиятын биир сүрүн салаатынан буолар. Саха сирин салалтата Иркутскай уобалас уонна Росморречфлот экспертэн сэбиэтэ өрүс флотун уонна өрүстэр түгэхтэрин дириҥэтэр техникалары уларыта тутуу саҥардыы туһунан кэпсэтии ыыттылар. Кыттыгас мунньахха навигация түмүгүн таһаардылар. Правительство председателин эбээһинэһин толорооччу Андрей Тарасенко быйылгы навигация пандемиянан эрэ буолбакка, Алдан, Амма, Бүлүү, Дьааҥы өрүстэригэр уу таһыма намыһаҕынан бэлиэтэннэ диэтэ. Баар ыарахаттары аахсыбакка, хоту таһаҕаһы тиэйи бары кыттыылаахтарын көмөтүнэн былааннаммыт үлэ толору туолбутун иһитиннэрдэ. Барыта 1 мөлүйүөн 565 тыһыынча тонна таһаҕас тиэллибит, итинтэн 1 мөлүйүөн 64 тыһыынча тонната олоҕу хааччыйар сүрүн таһаҕас. Мунньах кыттыылаахтара Өлүөнэ бассейнын уу суолларын ис туругун көрүү, суудуналар сылдьар условияларын тупсарыы тула кэпсэттилэр уонна кыттыгас үлэлииргэ быһаарыннылар. Сыл бүтүөр диэри республика түөрт оройуонугар биэс муостаны өрөмүөннээн туттарыахтара. Муоста тутуутун республикатааҕы суол фондата үбүлүүр. Күн бүгүн Кэбээйи улууһугар баар Түгэнэ үрэҕэ туоратар муоста уонна Аммаҕа Бэрэ үрэххэ турар күргэ түмүктэннэ. Онтон үүнэр сылга диэри Миирнэй оройуонугар баар Арҕахтаах үрэххэ тутуллубут муостаны бөҕөргөтүөхтэрэ, итиэннэ Өймөкөөҥҥө Тиит үрэх муостатын түмүктээри бэлэмнэнэллэр. Бу чааска сонуммут итинник, көрсүөххэ диэри. Биирдэлээхтэрбитигэр махтанабыт. Бу курдук Саха сирин информационнай биэрии таһаарыыларын күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Онно биһиэхэ бу WhatsApp-ка илдьиттэр киирэллэр сөп. Пелагея Алексей үтүө харсыарданнан бүгүн дьэ кэргэммин кытта олорбутум 30 сылбыт буолла диир. Онон дьэ кэргэммин Диманы эҕэрдэлиибин диир. Аха, WhatsApp хонуннарыгар төһө итэҕэйэҕитий? WhatsApp сыһыарылааххыт дуо диэҥҥэ эмиэ олус элбэх илдьиттэр кэлэллэр. Дорооболоруҥ WhatsApp баар буолан бу пандемия саҕана бэйэ-бэйэбитин кытта кэпсэтэн олоробут диэн этэллэр уонна дорооболоруҥ WhatsApp солунун барытын итэҕэйбэппин ол эрээри чугас дьоммун доҕотторбун кытта билсэргэ бэрт. Үтүө сарсыарданан WhatsApp-ка кэлэр сонуннарга болҕомтобун уурбаппын, үксэ сиикэй сонуннар эбэтэр эргэрбиттэр. Бөлөхтөрүм да аҕыйахтар, үлэбэр түргэнник информация тастаһарбар эрэ туттабын. А. Данилова Ньурбаттан ыытар. Ити курдук 8 914 279 22 62 нүөмэргэ илдьиттэргитин санааларгытын суруйан ыыта олорун, онтон билигин эһиэхэ анаан бүгүҥҥү күҥҥэ сулустарбыт дьэ туу кэпсииллэрий. Гороскоп. Хой бэлэлээхтэр. Бу күн толкуйдаматах быһыы оҥорор куттал баар, ханнык баҕарар түгэҥҥэ бэйэҕин хонтуруоллаа, иллэҥ бириэмэҕин халтайга ыытыма, дьылабай кэпсэтиилэргэ көрсүһүүлэргэ табыгастаах күн. Оҕус бэлэлээхтэр. Дьиэ кэргэҥҥин кытта сыһыаҥҥа тахсар соччото суох быһылааны үлэҕэр үрдүк ситиһиинэн солбуйуоҥ, саҥа киирэр этиигэ сөбүлэс, олус элбэх сонуна истэҥҥин буккуурга киириэххин сөп, элбэх дьону кытта алтыһан саҥаны үгүһү билиэҥ. Игирэлэр, кыыһырбыккын дьиэ кэргэҥҥинэн таһаарыма, кыратык да буоллар тулуурдаах, эппиэтинэстээх буоларыҥ ирдэнэр. Эн ситиһиигэр ымсыырар киһи көстүөн сөп, ис тайан көрөр дьоҕургун сатаан туһана үөрэн. Рак бэлиэлээхтэр. Саҥа үлэни саҕалыырга табыгастаах күн, харчы иэстээх буоллаххына бириэмэтигэр төлөс. Тус олоххор уларыйыы күүтэр, ол эрэн кэккэ ыарахаттары көрсүөххүн сөп. Эбии үп-харчы киллэрэр туһунан толкуйданыаҥ. Хахай бэлиэлээхтэр. Үп-харчы туруга бигэ, сүүйүүлээх оонньууга кыайтарыаххын сөп, тапталлааххар бэлэх тоҥор. Былааҥҥын олоххо көрүүгүн уларытыаххын сөп, эппиэтинэһи тутус, үлэҕэ дьулуурдаах буол, оччоҕо эрэ ситиһиэҥ. Кыыс бэлиэлээхтэр. Бу иннинээҕи күн күөдьүйбүт мөккүөрү эйэлээхтик быһаарарга табыгастаах күн, харчы кэлиитин барытын учуоттаа диэн сулустар сүбэлииллэр. Айар-тутар дьоҕурдаах буоллаххына кыра да буоллар ситиһии күүтэр, сурук-бичик өттүгэр ордук болҕой. Ыйааһын бэлиэлээхтэр. Үчүгэйдик олохтоохтук ылсан үлэлээтэххинэ элбэҕи ситиһиэҥ, айар-тутар дьоҕуруҥ күүһүрэр кэмэ. Өрдөөҕүтэ саҕалаабыт дьыалаҕын түмүктүү иликкинэ саҥа үлэни ылсыбатыҥ ордук. Скорпион бэлиэлээхтэр. Саҥа уопуту ыларга тоҕоостоох кэм, быстах ситиһии кэлиэ, иккис тыынын киириэ. Кыраттан тымтан турума, бардыгар холкутук сыһыаннас, киэҥ көҕүстээх буол диэн эйиэхэ сулустар сүбэлииллэр. Охчут бэлиэлээхтэр. Саҥа дьыалаҕа эппиэтинэстээхтик, болҕомтолоохтук сыһыаннаһарыҥ ирдэнэр, хас да үлэннэн тэҥинэн дьарыктаныаҥ, аҕа саастаах аймаххын кытта аһаҕастык кэпсэтэн, билиигин, көрүүгүн хаҥатыаххын сөп. Чубуку бэлиэлээхтэр. Дьылыбай боппуруоска бэйэҥ эрэнньигин көрүнүмэ, туораттан сүбэ-ама олус наада буолуо. Ситиһии үрдүк чыпчаалын соҕотоҕун дабайар кыахтааххын. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр. Үлэҕэ балаһыанньаҕын бөҕөргөтөр баҕалаах буоллаххына, толугурас буоларыҥ ордук. Дьон тылыгар киирэн биэримэ, чугас киһигэр утары барарыҥ, киниэхэ күүс-көмө буоларыҥ олус үчүгэй. Киниэхэ оҥорбут үтүөҥ сотору кэминэн бэйэҕэр эргиллиэ. Балыктар олус интэриэһинэй билсии-көрсүү баар буолуон сөп, күн икки саҥарыгар эбии үп-харчы тутуоххун сөп. Сүрүн интэриэскин эт-хаан, үлэ уонна доруобуйа өттүгэр уур диэн сулустар сүбэлииллэр. Үтүө сүбэһиккэ махтанаргын умнума. Дьэ ити курдук сулустар тугу кэпсииллэрин иһиттибит, оннуттан күннээҕи былааммытын бу манан сиэттэрэн эмиэ оҥостуохпутун сөп. Дьэ ол курдук отто кыстыкка үктэннибит, бу өрөбүллэргэ отон идэһэ бөҕө өллө буолуохтаах. Сөп, онон онтон билигин биһиги кэпсэтиибит бэрт таһаарыылаах буолуоҕа. Ол курдук билигин дьэ хамсык кэмигэр тыа хаһаайыстыбатын үлэтэ дьэ хайдах бара турарый? Бу туһунан Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы Николай Афанасьев биһиэхэ быһа эпииргэ тахсыаҕа. Скайп нөҥүө. Николай Степанович, үтүө сырданан. Үтүө сырда. Үтүө сырданан республика телевидениетин көрөөччүлэр, үтүө сырданан тыа сирин олохтоохторо. Ити эппиккэ курдук онтон бу өрөбүллэргэ элбэх киһи сүөһүтүн кылгытын тутунна, идэһэ буоллан эрэр, тоҕо диэтэххэ халлаан үчүгэйдик тымныйда. Онто ити хамсык кэмигэр тыа хаһаайыстыбатын салаата хайдах олороруй диэн боппуруоска эппиэттиир буоллахха, биһиги тыабыт хаһаайыстыбатын салаатын дьоно-сэргэтэ хамсык кэмигэр сүрдээх эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһан үлэ-хамнас түмүктэнэн эрэр, сайыҥҥы үлэлэр ол курдук хеттон тыһыынча тонна үүт туттарыллыахтаах эбит буоллаҕына, 90 бырыһыан үүт тутулунна. Билигин мас сыахтарбыт. Улуустарга үүт тутааччы пууннар 30 бырыһыаннара үлэлэрин тохтоттулар. Бу алтынньы ыйынан ону бэһитинньи ыйга уонна бу икки хаалбыт ыйга ити хаалбыт уонча уонча тыһыынча тонна үүт тутуллуохтаах. Онон сыллааҕы былаан үүтэ туолар. Ити сайын туох ковид кэмигэр оттон мас асыахтар хабылыннылар диэн куруук ыйыталлар. Ону биһиэхэ бастаан Нам улууһугар Салбаҥҥа хабыллыбыта. Мас асыахтар тоҕо этэх онно үүт туттарааччылар үөрдэ сылдьыбыттара. Онтон кэлиҥҥи үс-түөрт сирдэргэ кыратык миэстэтигэр локальнай хабыллыылар баар буола сырыттылар. Онон онтон Дьокуускайдааҕы көтөр фабриката, Хатас финокомплекса, Дүнүҥгирэй, Мирнэй, Ньурба бары көтөр фабрикалара былааннаах үлэлэрин дьааһын дьоннорго иһин баар, онтон бэйэ-бэйэни тохтоһуу былаана оҥоһуллубута. Итинник туор ковид случайдара буоллахтарына дьону холбуйан биэрэргэ бэйэ-бэйэлэригэр соһалларыгар диэн план оҥоһуллубута. Ол быһыытынан планово республикатааҕы штаб күн аайы отчуоттуу олоробут уонна Минсельхозка бэйэбитигэр эмиэ суһал штабтаахпыт. Ковидка аналлаах ол штаб быһыытынан хас биирдии киһи ыарыйдаҕына холбуга маннык буолуохтаах диэн плановый үлэнэн салаа үлэлии олорор. Онон сыл эмэттэххэ биһиги быйылгы сыллаах былааннарбытын от да кэмигэр, хомуур да кэмигэр, значит, уонна плановай эт-үүт оҥоруутугар, сымыыт оҥоруутугар былааннарбытын быйыл республика тыатын хаһаайыстыбатын үлэһиттэрэ сыалын толоруохпут диэн былааннаах олоробут. Николай Степанович, оттон дьэ билигин от-мас тиийэ курдук да барыта? От-мас туһунан кылгастык эттэххэ, кыстыкка биһиги бэлэмнээх кирбиир быйыл хаачыстыбата үчүгэй. Ол окунан баран ити кэлиҥҥи кэмнэргэ ити күһүҥҥү өттүгэр ойуур баһаардарыгар улахан улуустарбыт оттору умайдылар. Оннуттан дьаһал тахсан бу күннэргэ республика улуустарыгар биһиги били возмещение диэн оттору умайбыт дьоннорго хаччыннан көмө оҥоруохтаахпыт. Онно хантан от ылаллара, хантан тиэллэрэ барыта быһаарыллан турар. В целом улуус республика олохтоохторун үчүгдүк билэллэр ити оттору умайбыт дьоннор. Онон тэрээһиннэргэ барытыгар улуустарбыт, улуус баһылыктара, улуус тыатын хаһаайыстыбатын управлениелара үчүгэйдик үлэлэһэ олороллор. Онон мин санаабар кыстыкка сылам киириигэ сүөһү кыстыкка киирдэ. Онон бэйэлэриттэн тулуктаах билигин объектарбыт ол эбэтэр хотоннор, гаражтар, пожарный безопасностьтарын дьоннор көрүнүөхтэрин наада куруук хомолтолоох случайдар буолаллар кыһыҥҥы өттүгэр. Онон ити оһохторун, уотунан туттулар тэриллэрин барытын үчүгэйдик көрүнэннэр кыстыгы этэҥҥэ туруохтарын наада. Онто дьэ билигин идэһэ кэмэ хаҕаланна, билигин дьэ эт туттарыыта хайдах быһыылаахтык барарый? Эт туттарыытыгар оттон билигин хаҥа ирдэбил турар бу ветеринарнай требование быһыытынан улуустарга тугу барыта убойнай пууҥҥа өлөрүллүү сүөһүнү этэрэ атыыга барар диэн онтон киһи бэйэтэ туттар буоллаҕына бэйэтин уруккулуу тэмиэрпиккэ тиэргэҥҥэ өлөрөн бэйэлэрэ сүөһүлэрин тутталлар дьоннор. Оннонтон билигин миэстэтигэр туохтаһыы кэпсэтии бара турар улуустарга тоҕо эттэххэ быйыл бары улуустарга барытыгар буолбакка убойнай пууннар үлэлээбэттэр. Убойнай пууннар баар сирдэригэр, чугас сирдэригэр услуга быһыытынан холобур туохтар Чурапчы улууһугар, Таатта, Мэҥэ Хаҥалас улуустарга баар убойнай пууннарыгар услуга быһыытынан үстүү тыһыынчаҕа сүөһүнү өлөрөн биэриэхтэрин сөп. Маны таһынан услуга быһыытынан итин батарар бататтарар буоллахтарына Меркурийга киллэрэннэр бу сүөһүнү батарыыга эмиэ көмөлөһөллөр. Онтон ол кыаллар сирдэригэр онтон олохтоох улуус баһылыктара, миэстэтигэр управлениелар иннэ туспа бэйэлэригэр миэрэ ылыныахтарын наадалаах эттэххэ сокуону утаран оннук дьаһал ким даҕаны биэрэрэ көҥүллэммэт. Ол иһин миэстэтигэр эппиккэ дылы урут-уруккаттан төссүөһүннүү сылгыны туттан кэллэхпит биһиги. Ол быһыытынан тэрээһиннэ ол ини ыытыахтара дии саныыбыт. Итиннэ боппуруостар күн бүгүҥҥэ быһаарыллыбакка тураллар. Улуустарга билигин тахса олоробут. Ити бэйэлэрин туттар сүөһүлэригэр боппуруос суох, онто ити атыыланар буоллахтарына дьон боппуруостар бааллар. Ол барыта кыаллыбакка турар. Николай Степанович, онно түмүктүүр ыйытыы манна дьон сэргэ ыйытар эбит. Ити арыы эт туттарар дьон анализтарын бэрэбиэркэлиигит туо диэн элбэх ыйытыы киирбит. Барыта Меркурий диэн системаҕа киирэн барыта бэрэбиэркэлэнэр. Онон куттаммакка бу бүгүн телевизоры көрөөччүлэр Саха сирин олохтоохторо биһиги тыа хаһаайыстыбатын продукциятын оҥорооччу дьоннор үүттэрин-астарын Үчүгэйдик атыылаһаргытыгар ыҥырыам этэ, туох да куттала суох, барыта биһиги бастакы сүөһү тыыннаах тыыннааҕыттан саҕалаан барыта билигин программаҕа киллэрэн отслеживание диэн нууччалыы эттэххэ барыта баран биһиги туттарбытыгар кытта значит барыта справкаларынан барыта киһи сииригэр сөптөөх товары оҥоробут диэн санаата. Бу ковид сиргэр ото куттаммакка биһиги арыыбытын ылыҥ, биһиги арыыбыт уонна биһиги сахабыт сиригэр төлөһүйбүт сылгыбыт, ынахпыт этэ туох даҕаны хаамай битэмиин эрэ, ону мин саха дьонугар ыҥырыам этэ, биһиги табаары оҥорооччуларбыт астарын-үөллэрин үчүгэйдик атыылаһыҥ, идэһэ кэмэ кэллэ, онон үчүгэйдик этэҥҥэ ыдьыахха Маны хайаан даҕаны уна ыйытыахтаахпын. Хыанатын өттө былырыыҥҥыттан төһө уларыйыы баарый? Уларыйыылаах да бу хыанатыгар? Өттө иһин биир хыан үрдүүрүн курдук үрдүө, но оҕунан баран сиэри таһынан буолбакка хыан үрдээбэтин курдук үрдүөхтээх. Онон ону хыан үрдүүрэ ол биһиги табаарын оҥорооччуларбыт эмиэ русскоттарын кытта сибээстээх. Оҕунан баран билигин холо рынокка куорат олохтоохторо көрөр буолуохтаахтар наһаа үрдүк курдук буолуо, но билигин хуоларылыныаҕа хуоларылына даҕаны иһин быһыана кыратык түһээччи онон итини биһиги туохтаабаппыт регулировкалыыр онно оннук хокуон хуох кинилэр билин товары оҥорооччу бэйэлэрин ороскуоттарын таһабыныктарын наада буолан тыа дьонун даҕаны поддержкалыы таарыйа билигин хыананы кэрэйбэххэ аһы үөлү тыа дьонуттан ылыахханан. Сөп, Николай Степанович, бу түһэ сырдык тахсаҥҥын, бу скайп нөҥүө иһитиннэриҥ иһин эйиэхэ махтанабыт, оннуттан ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Оннук. Туһааннаах дьайыытыларбытыгар биһи хоруйу ыллыбыт, күндү көрөөччүлэрбит салгыы биэриибитин ыытан иһэбит. Ол курдук... Ол курдук дьэ сүөһүлээх астаах хаһайыстыбалар эпипи курдук кыстыкка киирдилэр. Нөмүгү хаһайыстыба Туймаада экоферма иһинэн үлэлиир. Манна күн бүгүн 205 ынаҕы ыан Дьокуускайга үүттэрин, астарын туттараллар. Халлаан суһуктуйуон быдан иннинэ сарсыардааҥы ыам бүтэн, Нөмүгү хаһаайыстыбатыгар суот-учуот ырааппыт. Дьыл киириитэ ынах үүтэ тардыбыт эрээри, дуона суох диир букатын сатаммат. Ферматтан күҥҥэ 800 лиитирэ үрүҥ илгэни Дьокуускайдааҕы собуокка ыыталлар. Ынах үүтэ тылыгар, ол иһин ыам саҕана хайаатар да иһиттэргэ эбии ас куттахтарына ынахтар иэтэллэр. Ыанар ынахха 4 киилэ комбикорум, 20 киилэ сиилэс уонна 6 киилэ от сиэтэ турабыт күн бүгүн. 105 ынах ыана тура. Күннээҕи үүппүт 800 киилэ. Хата отунан сенааһынан тутахсыйбаттар тыһыынчаттан тахса туонна аны саас хара сиргэ диэри тиийиэхтээх. Хаһаайыстыба баар-суох баайын-дуолун аҕыс сыллардааҕы таас хотоҥҥо көрөр. Оччолорго Нөмүгү совхоз саҕана бөҕө-таҕа курдук эрээри, оннооҕор тимир дьэбиннирэр. Ол гынан баран, бу күһүн хотону өрөмүөннээн уларыта туппуттара иһэ истээх, кэлии сүөһү сыдьааннара буолан, туора муостаахтар босхо көҥүл сылдьан хайдыыр саҥа кэмэ суох сатарыыра. Билигин кэллиргэлэргэ баайталаан, сүөһүлэр быаҕа-туһахха иҥнэн өрө мөхсүбэттэр. Беспривезнайтан привеска көһөрдүбүт. Элбэх үүтү ыырыбыт. Оннуттан элбэх ыанар ынахпытын элбэтээри учредительбит агрохолдинг Туймаада көмөтүнэн, үлэһиттэрбит субботник көмөтүнэн. Үчүгэйэ диэн сүөһүлэр бары тэҥник аһыыллар. Урут күүстээхтэрэ быдьаан аһыыллар этэ. Билигин бары тэҥҥэ үчүгэйдик аһыыллар. Хаһаайыстыба үрүҥ илгэнэн эрэ дохуот киллэриммэт, эт туттаран балай эмэ эбинэр. Инньэ гынан оҕус тиҥэһэлэри хадаҕалаан аһаталлар, сир тоҥор идэһэ туттар кэмҥэ наар итинник дьаһанар үгэстээхтэр. Сыл аайы оҕустарбытын атыылыыбыт биһиги. Быйыл идэһэ бырааһынньыгын тэрийэммит тэрийээри турабыт. Балтараалаах, иккилээх оҕустары. Онно дьон бэйэтэ кэлэн сөбүлээбит сүөһүтүн талан ылан бэйэтэ астанан илдьэ барар гына тэрийэ сылдьабыт. Уһун кыстык түбүгэ Нөмүгү хаһаайыстыбатыгар итинник устар. Ыанньыксыттар этэллэринэн сэтинньигэ ынахтар төрөөн ньирэйдэрин эмтэриэхтэрэ. Үүт даҕаны эбиллиэ турдаҕа. Екатерина Мосова, Федор Тарасов, Хаҥалас, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр биэриибит салҕанан барар, онно биһиэхэ бу WhatsApp-пытыгар 8914 279 22 62 нүмергэ эһигиттэн илдьиттэр киирэллэр. Ол курдук дьэ бу Үөһээ Бүлүү Боотулуттан төрүттээх Кулунов Валентин Ильиһы 55 саастаах үбүлүөйгүнэн ис сүрэхтэриттэн эҕэрдэлииллэр, баҕараллар эйиэхэ кытаанах доруобуйаны, кырдьар диэни билиммэ дииллэр, уонна туох баар ситиһиилэри, ыраас халлааны, эҕэрдэни кытта кэргэнэ, оҕолоро, күтүөтэ Онно чугас аймак билэ дьоно. Ото бүгүн биһи кэпсэтиибит темата эн WhatsApp сыһыарыылааххын доо WhatsApp хоруннарыгар төһө итэҕэйэҕиний уонна төһө элбэхтэ туттаҕыный диэн дим. Холобур Алексей эттэмин WhatsAppка бөлөҕүм наһаа элбэх, бииргэ үөрэммит кылааһынньыктарым. Миэхэ ханнык элбэх буолбатаҕа. Тоҕо эрэ буллаҕына арый аҕайах курдук. Дорооболорум WhatsApp буортута туһатынааҕар элбээн иһэр диэбиттэр. Туох да компетентнэй суох дьон биллэ-көстө сатаан хүбэ-ама биэрэ сатыыллар. Элбэх холуута суох онун эмиэ баар диэн этэллэр сэ. Оннук буолуон сөп эмиэ. Миэхэ эмиэ WhatsApp баар диэбиттэр. Онно сарсыардаайы хонун хонуннар кэлэллэр диэбиттэр. Итэҕэйим НВК новостита диэбиттэр сэ. Уонна маны хоһоон ытыһан таххаллар диэбиттэр сарсыардаайы. Оннук араас хоһоон. Алгыс бөҕөнү ыыталлар диэ. Оны биллэр дьон хирэйдэринэн ууран тураннар били үтүө сарсыарданан диэн ыыталлар диэн манна этэллэр. Үтүө сарсыарданан дорооболоруҥ диэбиттэр. Аха, дорооболоруҥ. Биһиги дэриэбинэҕэ батсаапка этиһэллэр, маҕаһыыҥҥа көрүстэхтэринэ этиспэттэр диэн Ньурбаттан ыыппыттар. Дьэ, ыыппыттар дьэ. Үтүө сарсыарданан хороҕор бу WhatsApp группата олус наада буолар диэн этэллэр сөп. Аха, онон WhatsApp группатыгар Ыксалга гын түргэн баайдык киирэн хаалыахха буоллаа дии. Аха, иннэ диэн этэллэр. Хорох дьон буолла, дорооболоруҥ Алексей Лукин эфиргэ таххыбыккынан эҕэрдэ диэбиттэр, эҕэрдэлиибит. Аха. Аны туран буолла билигин Алексей сөбүлэһэҕин дуо? Урут биһиги маны түлүпүөнүн хуоҕардаҕына хайаан да тиийэҥҥин биле ханна эрэ көрсөргүн igen олох эрдэттэн болдьоһон бараҥҥын сарсыарда сэттэ чааска Лена кинотеатр таһыгар көрсүөхпүт диэн онно көрүстүбүт диэбит курдук Билигин отопсанан бу суотабай дэлэйэн киһи ханна даҕаны Мин туга этээргин этэбин. Түлүпүөннэн онтон кэстэр буолбут. Түлүпүөн кэлбитин кэнниттэн сеп. Аны туран билигин аны кэсэппэт да буоллубут түлүпүөнүнэн. WhatsApp-ка хуруйан эрэ били Оннук. Хуруйаҕын. Ол киһи кэпсэтэрэ хадыр ары яҕайаата дуу диэмэ ханыыбына. Туох барта хайдар биллэн турар үчүгэй ол кынан баран киһи маннык тыыннаахтыы эт куолаһынан маннык кэпсэтэр хадара аҕайаата курдук ханыыбын. Мин итиннэ эмиэ сөпсөһөбүн. Бу маннык диэбиттэр WhatsApp-ка сороҕор итэҕэйбэппин диэбиттэр. WhatsApp-а хуох олох хуох диэн манна суруйаллар. Сэбити курдук оттон илдьиттэргитин эһиги суруйан иһээриҥ биһиги аһаҕас эпииргэ үлэлиибит аҕыс 914 279 22 62 нүөмэргэ. Аха билигин кылгас тохтобулга барабыт. Компания «Денежный поток» предлагает новый займ. Легкий. Теперь ставка от 0,5% в день. Всего по двум документам. Одобрение за 15 минут. Точки выдачи по всей республике. Наш адрес – улица Дзержинского, 11. Первое крыльцо, третий этаж. Розыгрыш 100 тысяч рублей от Аргыс Кредит. Копите деньги на мечту или возьмите деньги на срочные нужды и станьте участником розыгрыша. Купон участника выдается за пополнение или займ за каждые 30 тысяч рублей. Главный приз – 100 тысяч рублей. Подробности по телефону 32 52 00. Теплотехникаҕа 105 бырыһыҥҥа диэри чэпчэтии. Н100 механическай термостаттаах конвектор 5590 солкуобай. Тесла электромаркет Дьокуускай Жардинскай уулуссатын түөрдөн аҕыһа. Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно не выходя из дома без комиссий, очередей и касс в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. Алроса, помимо налогов и дивидендов, ежегодно выделяет более 10 миллиардов рублей в социальную сферу Якутии. Это новые детские сады, школы, больницы, дворцы культуры, другие социальные объекты. Каждым добытым и реализованным алмазом «Алроса» вкладывает в детство и молодость, поддерживает пенсионеров. Успешная деятельность компании во благо всех якутян. «Алроса» – якутская компания. Өссө төгүл үүммүт үтүө сарсыарданан киэҥ элемент Сахабыт сирин олохтоохторо итии-истиҥ эҕэрдэ. Эһиги сарсыардааҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт, онно бу үтүө сарсыарда эһигини кытта ыытааччылар Пелагея Буртахова, Алексей Лукин бииргэ буолабыт. Алексей Анаар билин биһи көрөөччүлэрбит билин хас буолан аҕыс аҥаар буолуй, тугун аһадьаллара буолуй? Ата ким үлэтигэр үөрэҕэр бараары тиэтэйэ дьэр буолуохтаах, чэйдээн иимиппит буолуохтаах. Оннук буолу. Хорох дьон дьиэтигэр билигин оттон тастан үлэлиир дьон элбэхтэр диин. Хастар да тураннар да дьиэлэрин харбаан, иһиттэрин хууйан дьэ тугу кэпсииллэр эбит, туох онун баар диэн кэтэһэн олорор буолуохтаахтар. Онон эһиэхэ анаан өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннара. Саха сир информационный биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрө студия Алексей Сменов үлэлиибин үтүө сарданна. Саха сирин үрдүнэн санитарнай быраабыланы кэһиини бэрбэркэлии 610 бирэйдэни оҥордулар. Ол курдук 625 күнтэн 29 диэри Роспотребнадзор салалтата уопсай 64 сэрэтиини уонна 19 тэрилтэҕэ бэлиэтэммит кэһиини суох оҥорорго модьуйда. Ону таһынан 42 акта итиэннэ 27 протокол толорулунна административнай ыстыраабы суруйдулар. Рейдэ кэмигэр тэрилтэ үлэһиттэригэр 64 профилактическай сүбэ-ама биэрдилэр. Мантан ыла анал сынньанар сирдэртэн ураты рестораннарга кальяны бобуохтара. Бу маннык ис хоһоонноох федеральнай сокуон таҕыста. Өскөтүн урут үгүс кафелар, рестораннар бар кэриэтэ кальяны туох да харгыһа суох туһанан олорбут буоллахтарына, нация доруобуйатын харыстыыр сыаллаах сокуон маны утарда. Санатабын от ыйыгар Россия президенэ вейп, электроннай сигарета, кальян уонна никотиннаах табаардары сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолорго уонна уопсастыбаннай сиргэ атыыланарын бобор туһунан сокуоҥҥа илии баттаан турар. Докумуон аҥардас никотиннаах эрэ табаарга буолбакка, ону туһанарга аналлаах тэриллэргэ эмиэ дьайыаҕа. Бэлэтээн тахсан никотиннаах буруолатар табаардары дьиэ иһигэр уонна общественнай сирдэргэ табахтыыр булгуччу бобуллуоҕа. Дойдуга мошенниктааһын уонна кибер уоруйахтар элбээн эрэллэр диэн иһитинэрэллэр. Ол курдук аҥардас бааннар сыл аҥарын иһигэр мошенниктар телефоннарын блоктууллара төт төгүл улааппыт. Үксүн төкүттэр араас үп тэрилтэлэрин ааттарыттан сыменнан эриэн тиийэн телефон, карта нүөмэрин ылаллар эбит. Аҥардас алта ый иһигэр клиеннартан баан нөҥүө 4 миллиард солкуобайы уордулар. Билигин бааннар 485 миллион солкуобайы төнүннэрдилэр. Сүрүннээн нэһилиэнньэ интернет нөҥүө табаары атыылаһыыга хабалаҕа олорор эбит. Электроннай харчыны уоруу төрүөтэ пандемия кэмигэр онлайн-сервистэр элбээбиттэрэ охсуулаах буолбут. Чаще всего такие. Россия правительствота оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ ипотекаларын сабалларыгар анаан 5,5 миллиард солкуобайы тыырда. Бу туһунан премьер Михаил Мишустин иһитиннэрэр. Чэпчэтиилээх ипотека билигин дьиэ кэргэҥҥэ ордук тоҕоостоох кэм диэн правительство председателэ тоһоҕолоото. Уопсайынан ылар буоллахха, сыл устата ипотекаҕа көмө быһыытынан 35 миллиард солкуобай көрүллэн кэллэ. Эбии өйөбүл харчы, эбии өйөбүл харчы дойду үрдүнэн 12 тыһыынча дьиэ кэргэҥҥэ көмө-тирэх буолуо. Хоту өрүстэрин түгэхтэрин дириҥэтии республикаҕа Российскай Федерация Арктическай зонатын сайыннарыы стратегиятын биир сүрүн салаатынан буолар. Саха сирин салалтата Иркутскай уобалас уонна Росморречфлот экспертэн сэбиэтэ өрүс флотун уонна өрүстэр түгэхтэрин дириҥэтэр техникалары уларыта тутуу саҥардыы туһунан кэпсэтии ыыттылар. Кыттыгас мунньахха навигация түмүгүн таһаардылар. Правительство председателин эбээһинэһин толорооччу Андрей Тарасенко быйылгы навигация пандемиянан эрэ буолбакка Алдан, Амма, Бүлүү, Дьааҥы өрүстэригэр уу таһыма намыһаҕынан бэлиэтэннэ диэтэ. Баар ыарахаттары аахсыбакка, хоту таһаҕаһы тиэйи бары кыттыылаахтарын көмөтүнэн былааннаммыт үлэ толору туолбутун иһитиннэрдэ. Барыта 1 мөлүйүөн 565 тыһыынча туонна таһаҕас тиэллибит, итинтэн 1 мөлүйүөн 64 тыһыынча туонната олоҕу хааччыйар сүрүн таһаҕас. Мунньах кыттыылаахтара Өлүөнэ бассейнын уу суолларын ис туругун көрүү, суудуналар сылдьар условияларын тупсарыы тула кэпсэттилэр уонна кыттыгас үлэлииргэ быһаарыннылар. Сыл бүтүөр диэри республика түөрт оройуонугар биэс муостаны өрөмүөннээн туттарыахтара. Муоста тутуутун республикатааҕы суол фондата үбүлүүр. Күн бүгүн Кэбээйи улууһугар баар Түгэнэ үрэҕи туоратар муоста уонна Аммаҕа Бэрэ үрэххэ турар күргэ түмүктэннэ. Онтон үүнэр сылга диэри Миирнэй оройуонугар баар Арҕахтаах үрэххэ тутуллубут муостаны бөҕөргөтүөхтэрэ, итиэннэ Өймөкөөҥҥө Тиит үрэх муостатын түмүктээри бэлэмнэнэллэр. Бу чааска сонуммут итинник. Көрсүөххэ диэри. Биирдэлээхтэрбитигэр махтанабыт, сонуҥҥут өрүү үтүө эрэ буоллун диэн туран, биэриибитин салгыы ыытабыт. Оннук. Биһиэхэ да билигин быһа холбонуу баар буолуо, ол курдук дьэ билигин бука барыттан сотору-сотору радиоттан буоллун, интернеттан буоллун, күөх экраннартан бу дьэ дьаҥ ыарыытын туһунан элбэхтэ истэбит. Дьэ онон дьэ бу улуустарбытыгар, Хахабыт иһирин улуустарыгар дьэ хайдах эбитий, билигин дьэ биһиги Горнай улууһугар холбонобут. Ол курдук, Горнай улууһун киин балыыһатын главнай бырааһа Леонид Аркадьевич Апросимов бүгүн сарсыарда скайп нөҥүө тахсар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарданан күндү көрөөччүлэр. Дьэ, эһи улуускутугар балаһыанньа хайдаҕый? Биһи улууспутугар балаһыанньабыт кытаанах диэххэ сөп. Тоҕо диэххэ билигин бу күҥҥэ барыта былдьанынан ыалдьыбыт дьон ахсаана 274 киһи буолла. Бүгүҥҥү күҥҥэ 167 киһи уже өтүөрэн дьиэлэрэ таххыбыттара. Бүгүҥҥү күҥҥэ активнай Ол аата билигин да ыалдьа сылдьар дьоннор барыта уопсай ахсаана тоҕуһуон киһи. Стационарга сытар киһи, инфекционное отделение сытар киһи 30 буолар. Уонна 60 киһи амбулаторно дьиэлэригэр эмтэнэ сылдьаллар. Ол быыһыгар түөрт оҕо вирусоноситель диэн аахсылла сылдьаллар уонна 11 улахан киһи эмиэ вирусоноситель, ол аата туох да симптома суох анализтара положительный буолан олороллор. Этиэм этэ өссө бу биһи балыыһабытыгар резервнэй койка аспыппыт. Барыта биһиэхэ стационарга түрдэн койка буолан турар. Уонна хэрэтии үлэтэ бу дьаһалтаны кытта активно олох үлэлии сылдьабыт. Туох баар общественнай миэстэлэри, маҕаһыыннары чайнойдары им барытын ревеккэлээн дьаһалта улаханнык күүскэ үлэлии сылдьар. Уонна туох баар күүһүнэн бу балыыһабытыгар эмиэ көмө оҥоро сылдьар. Ол курдук билигин биһи вызовтарбыт дьиэҕэ элбээтиннэр дьаһалта массыынатын эмиэ тутта сылдьабыт. Леонид Аркадьевич, онтон дьэ бу аналыһы бэйэҕит улускутугар оҥороҕуттуу биитэр манна куоракка ыыттараҕыт? Аналиһы биһи куоракка да оҥотторобут уонна бэйэбитигэр эмиэ оҥоробут. ИФА анализ биһи бэйэбит оҥоробут. Ол анализбыт күн аайы аҕыһыанча буолар. А так куоракка биһи уже туох подтверждение диэҥҥэ ыытабыт. Ото те медицинскэй техника өттүтэ буоллун, ити кыты буоллун, ити араас оборудованиелар эһи төһө хааччылыылааххытый? Кыты биһи балыыһабытыгар көрүллүбэт, бэрээдэк быһыытынан. Тоҕо биһи нэһилиэнньэбит онно сөп түбэспэт. Ол гынан баран биһи бу дьаһалтаны кытта үлэлии сылдьабыт. Уже оттон маннык проект курдук көрүөхпүт диэн уже кэпсэппиппит. Кыты аппараты бэйэбит дьаһалта уонна туох республика көмөлөстөөнө онно атылаһыах курдукпут. Аны туран маннык ээ, бу Дьокуускай куоракка биллэн турар ыарыы элбэх. Кэлии бары туох баар улуустартан кэлэн бу дьон барыта түмсэр сирэ Дьокуускай куорат. Оттон Горнайга бу киһи иһин харыстаныан сөбө буолуо диэн нэһилиэккэ холобур маскалары, перчаткалары кэтэн ыарыы төрүөтэ туохха дии саныгын Уопсайынан бу сэрэтэр үлэ ыытыллар диэтин бу манна нэһилиэнньэ хайдах өйдүүрүй? Төһө тутуһарый барыта? Бу түгэнэн түгэнинэн туохтан тураммын этиэм этэ. Бу мин санаабар киһи санаатынан булуохтаах. Бэйэтин санаатынан. Ол аата киһи гражданская ответственноһа в первую очередь уонна убаастабыл бэйэтигэр убаастабыл уонна кэккэлэриэк баар дьоннорго убаастабыл буллаҕына баар буллаҕына биһи бу ырыттан үчүгэйдик көмүскэниэхтээхпит дии саныыбын. Тоҕо диэтэххинэ бу мааска кэтээһин диэн эн бэйэҕин эрэ убаастаабаккын эн аттыгар баар дьоннору эмиэ убаастыыгын диэн. Бу мааска туһунан эттэххэ мин этиэм этэ бу дьоннор мин көрөбүн бу таһырдьа сылдьан көрөбүн. Улуустааһайдан көрөбүн. Масканы сыһы кэтэһэйдэллэр дьоннор. Хайдах кэтиэхтээхтэрий? Сире эрэ ойуута, сире ойуута курдук илдьэһэйдэллэр. Ол аата муннуларын хаппаттар, например, эпте. Муннуларын хаппаттар. Аяқтарын эрэ хабаллар те. Уонна да аяқтарын эрэ хабаллар. Уонна биир масканы неделени быһа илдьэһэйдэллэр. Быраабыла быһыытынан тиэтирдик улуохтаах хас 2-4 чаас аайы масканы уларытыахтаахтар. Мин санаабар ити барыта үп-харчы диһаныллар буолуо, окунан баран этиэм этэ бу маска тылааһын уонна перчатка тылааһар диэн үбэ-харчыта быдан кыра кэнники эм атылаһарга уонна реабилитация барарга, эмтэнэргэ, дьиэҕэ эмтэнэргэ быдан элбэх харчы барар. Ону дьоннор өйдүөхтэрин наада. Оннук ээ. Сөп, Леонид Аркадьевич, бу сырда скайп нөҥүө таххаҥҥын иһитиннэриҥ иһин махтанабыт. Эйиэхэ бэйэҕэр отто кытаанах доруобуйаны, оннуттан бу үүммүт күн ситиһиилээх буоллун. Оннук ээ. Онуттан эйигиннэн сиэттэрин бука бары Горнай улууһун олохтоохторугар эһиэхэ биһиги эҕэрдэбитин тириэрдэбит. Кытаатын, харыстаныҥ диэн өссө биирдэ ыҥырабыт. Махтал быһа эпииргэ тахса сылдьыбыккар биһиги эйиэхэ махтанабыт. Себоттон ити курдук этте этте хепке эттээдин. Масканы дьон хепке кэппэт диэн. Муннуларын сыыһа кэтэһэрдир буоллар, онон маскаларгытын хепке кэтиҥ, илиилэргитин өссө төгүл үчүгэйдик ууна сылдьыҥ диэн биһиги баҕа санаабытын тириэрдиэхпит этэ. Онтон быйыл Саха национальнай көрдөрөр иһитинэр компания араадьыйата төрүттэммитэ тоҕуһун үбүлүйдээх сылын бэлиэтиир. Оннук оруобуна бу хэтинньи хэттис күнүгэр. Бу хуботаҕа. Бу хуботаҕа буолар. Онтон уруу турукуттан дьэ үлэлиир дьону биһиги биһиги бу быһа пииргэ таһаараммыт, эһиэхэ анааммыт сырдатабыт, кэпсиибит. Дьол курдуттан кэпсиир эйп буоллахха биһиги киэн туттар биир киэн туттар режиссербут туһунан биһи эһиэхэ салгыы сиһили билиһиннэриэхпит этэ. Эһиги кини аатын элбэхтэ истэр буолуохтааххыт. Режиссер Анна Николаевна Пудова дьэ кини үлэтин хамнаһын туһунан билсиэххэ. Саха радиота кэм кэрдии тэтиминэн сайдан, бэлиэр тоҕуһун сылын хас биирдии ыалга тоҥсуйбакка киирэр күндү ыалдьыт буолар. Радио киһини умсугутар, туспа эйгэни оҥорор. Ол курдук Саха радиотын быһа эфирдэрин ыытар биир тарбахха баттанар уопуттаах режиссер Анна Николаевна Пудова үлэтигэр олус бэриниилээх, үтүөкэннээх киһи. Мин 1995 сыллаах сайыныгар кэлбитим. Олохпор улахан тосту уларытыыны оҥороммун, Чурапчыттан көһөн киирбитим уонна саамай оттон үөрбүтүм диэн бу республика радиотыгар үлэ албыттарыттан олус диэн куттаммытым бастатан туран хэп хайдах манна үлэлиэхпиний дии саныыр этим. Иккиһинэн былаан үрдээн долгуйбутум. Бу дьиҥнээх аксакааллары радиоҕа бу хаастарын үйэлэрин тухары үлэлээбит биллэр-көстөр суруналыыстарга киирэн кинилэргэ үлэлээн кинилэргэ элбэххэ үөрэммиппиттэн олор билигин этэргэ дылы киэн туттан чахчы даҕаны наһаа да үчүгэй кэмнэри ааспыт эбиппин дии саныыбын. Биллэн турар, хас биирдии радио үлэһитэ ис сүрэҕиттэн ылсан, бэйэлэрин үлэлэрин күннэтэ сайыннарарга, интэриэһинэй гына оҥорорго дьулуһаллар. Радио историятын билэр буоллаххына, манна оттон саха хаарыннара, саха биллэр суруйааччылара, саха биллэр музыканнара, бары үлэлээн ааспыт сирдэрэ дии. Ол аата бу бастыҥ өй-санаа, билии-көрүү бу суруналыыстыка суруналыыска баар буолуохтаах дии саныыбын сөп. Кини олоҕо кытта тэбис-тэҥҥэ хааман иһэр буолуохтаах. Кини биллэн туран уонна бу биһиги радиобыт этэргэ дылы аан дойдуга суос-суотах радио буоллаха халытыллаах. Норуотун туһугар сүрэҕинэн-быарынан ыалдьар. Чахчы ити үрдүкү тыллар буолбатах. Чахчы кини дууһатынан ыалдьар буолуохтаах бэйэтин норуотун туһугар. Оннук эрэ дьоннор бу радиоҕа үлэлииллэр дии саныыбын. Бу курдук Анна Николаевна күн бүгүн тапталлаах идэтинэн үөрэ-көтө, саҥаны, үйэлээҕи уһансан, төрөөбүт Сахабыт сирин сайдыытыгар дьоһуннаах кылаатын киллэрсэр. Эҕэрдэлиэхпин баҕарабын биһиги ветераннарбытын. Билигин бу үлэлэригэр хаастарын тухары үлэлээн-хамсаан бараннар сынньалаҥҥа олорор ветераннарбытыгар кытаатын биллэн туран кинилэргэ олох кытаанах доруобуйаны баҕарабын. Онтон билигин үлэлии сылдьар коллективпытыгар бу курдук тутуспутунан дьоммуту главное истээччилэрбитигэр буолар главное истээччилэрбитигэр тиийэр. Кинилэр санааларын өрө көтөҕөр, туора ыллыктаах, өйдөөх-санаалаах киһини толкуйдатар үгүс элбэх биэриилэр баар буолуохтарын баҕарабын. Уонна биһиги коллективпыт, оҕолорбут оннук үлэлиэхтэрэ-хамсыахтара. Биһиги радиобыт өссө да ону үйэлэргэ бэйэт сахабыт дьонун туһугар, сахабыт сирин туһугар үлэлии-хамсыы диэн эрэнэбин. Онон Саха радиота эрэллээх истээччилэригэр саҥаттан саҥа, сонунтан сонун биэриилэри бэлэмниир, суолдьут сулус буолан инникигэ кынаттыыр. Саха радиотын кытта өрүү бииргэ буолуҥ. Ити курдук Анна Николаевна Пудова үлэтин хамнаһын билистибит, оннуттан өссө түгэр санатабыт бу субуотаҕа бу Саха национальнай көтөрөр иһитиннэрэр компания радиота төрүттэммитэ 90 үбүлүөйдээх сылын бэлиэтиир. Онуоха наанжа ураты күн буолар. Сәп Алексей, хассыарда хэтте чаастан эфир күөх экранынан уонна радионан сәп. Хэттэттэн хассыарда тоҕуска диэри, онтон араас ыытааччылар бары таххаллар. Радиоҕа үлэлиир ыытааччылар бары киэһээҥҥи диэри тахсаллар. Күнүс биир аҥаар иккиттэн үскэ диэри эмиэ де быһа эпиир буолар, эмиэ күөх экранынан уонна радионан Альбина Тарабукина ыытар. Онтон дьэ киэһэ сэттэ чаастан 9 чааска диэри хуох улахан бырааһынньыктааҕы эфир буолар анаан минээн сэ. Онон онтон бу субуота күн таах утуйан хаалаайаҕыт бүгүн дьэ биһиги радиобыт бырааһынньыга диэн хүргэҕит көтөҕүллэн тураҥҥыт уһуктаарыҥ эһиэхэ анаан дьэ араас интириэһинэй эпиирдэр дьэ бэлэмнэнэ сылдьаллар. Хөп биһиэхэ биэриибитин салгыы тыахха ол курдук дьэ Арассыйатааҕы устудьуоннар этэрээттэрин Саха сиринээҕи салаатын салайааччыта Айсен Соловьев бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр. Үтүө сарсыарданнан. Үтүө сарсыарда. Аха, дьэ Айсен, онуттан биһи көрөөччүлэрбитигэр кэпсээри. Бу билигин хамсык кэмигэр бу тутар устудьуоннар тутар этэрээттэрэ туох үлэни хамнаһыдаллар? Онтон бу биллэн турар ыарахан оҕус сыл буолла. Ту бар олорооччуларга да студенческий даяттарга да боллум. Ол да оллар онтон биэхэ бу баһаатайдарбыт сервиска уонна атын да хайысхаларынан үллэрэтэрэтэрбит үлэ хомойуох иһин кыайан тахсыбатылар. Ол онтон нучулар этэллэрин курдук нет худа без добра диэн курдук биэхэ улахан үлэ бу тутуу өттүгэр, суол тутуутун өттүгэр уонна промышленность өттүгэр үлэ барда. Ол курдук бу киринчэ хүрбэ сылга биһиги бес 5210 үлэ миэстэтин көрдүүт. Быһаабыт. Бу студенческий отряд хайысхатынан. Ото быйылгы сүрүн үлэбит ити курдук тутуу өттүгэр буолла. Оны биэхэ. Ото кырдьык бу пандемия кэмигэр тастан кэлии үлэһиттерин тохтоотохторо дии, ол иһин миэстэ тахсаа. Тутуу министерствота аналиһынан 3 тыһыынча курдук үлэ миэстэтэ арыллыбыта быйылгы тутуу өттү. Ол үс тыһыынчаттан маннык компаниялары кытта үлэлээн, занятость комитета ол студенческий отрядтар буоллун, местный дечаттар үлэлээннэр, күскэ үлэлээннэр, ити отон потребный кыччатан-кыччатан, онтон иһин более-менее бу тутуу өттүн кыайдыбыт. Артур, отто билигин иһиттэхпинэ, устудьуоннар бараттан тастан үөрэнэллэр. Дьолох ыраатта дьокуун тутар ыйтан өссө олох кинилэри уопсайдарын кытта уопсайдарын кытта бартын хабан кэбиспиттэр. Өчө устудьуоннары хайда булан талан ылааҕын үлэлэтэҕити? Бэхэ бу быйылгы үлэбит, сүрүн үлэбит тугунан буолла. Районнарынан буолла. Куорат иһигэр улахан үлэ хоҕата. Районнарынан Улуустарга. Улуустарга, онно туохха Саха сир таһыгар. Инник үлэ барда, ону наборбутугар биһиги местный олохтоохторго бу дэриэбинэлэргэ олорор ол студеннарга эдэр ыччакка упор ууппут. Кинилэри набордааммыт биһиги бу сезонну хаттахпыт. Интернет нөҥүө да? Интернет нөҥүө барда набор буолбута. Ата тас үттүөр үлэлээтилэр диигин онно холобура холобура тугу этиэҥ этий? Тас өттүгэр быйыл былырыҥҥы ыла холор биһиги Камчаткаҕа 200 курдук студент ыытар буоллахпытына, быйыл биһиги Камчатканан эрэ буолбакка атын да регионнары хаптыбыт. Ону Дальний Восток окружной штабын кытта күскүллээммит Хабаровскайга, уонна Сахалиҥҥа студеннары ыытылаатыбыт, Балык-Ырастааһыҥҥа, Балык үлэтигэр. Ол үлэлэҕэ биһиэхэ 203 студент үлэлээтэ быйыл Камчаткаҕа, Сахалиҥҥа, Хабаровскайга. Ону кытары хас да туох буолбута межрегиональный проект тема буолбута окружной проекттар бааллар ол хас да атын регионнартан кэлбит отрядтар бааллар олору кытта уонна күрэхтэһэн үлэнэн да буоллун күннээҕи да дьыаланан буоллун дисциплина өттүнэн күрэхтэһэннэр. Сахалиҥҥа биһи отрядпыт бастаан кэлбитэ. Тыы. Бу бүтүн округ үрдүнэн лучший отряд буолан аатыран кэлбитэ. Хабаровскайга биир отрядпыт работодатель бу үлэнэн хааччааччы ханаатынан эмиэ үчүгэй отряд курдук аатыран кэлбитэ. Ата бу студионнар тутар этэрээттэригэр сылдьыбыт студионнарга туох эмэ бэриллэр дуу? Онтон хас биирдии студент Тугу биэрэрий оксана бу студеҥҥа? Онтон студенческий отряд устунан киэхэ олох оскуолата курдук буолар. Холоро билигин билиҥҥи ветераннарбыт бары оскуола именно олох оскуолата дииллэр. Бу именно дьону кытта үлэлэһэргэ, киһини уосан үлэлииргэ да үөрэтэр. Онон холоро студенческий отряда олоҕун ааспыт киһи элбэххэ в принципе бу олоххо бэлэм буолар. Онтон материальнай өттүнэн эттэххэ, хас биирдии бу студенческий отряд кыттыылааҕа маннык курткалаах буолар. Бу куртка туох диэн бойцовка диэн буолар. Бу холоро үлэлээбит сылларынан Ити кыргыз кэпсии түсэрэ. Бу холоро Мин 15 сыллаахха хаалаабытым. Бу баччаҥҥа Сылай инника биллэн иһэр. Хөрбө сыллаахха буолар бу үллиһи дьон диэн курдук намын алта жыл буолла. Бу өттүгэр студенческий отрядтар кыттыбыт эбэтэр оҥорбут тэрээһиннэрэ болар. Олар окружной слеттар, всероссийский слеттар диэн курдук. Онтон бу өттүгэр бу наградалар дьыллар. Хариттан кэлбит курдук просто медали элбэх. Организациябыт бу бүтүн университет студенттар театр организациялары хаам үрдүк наградалары болар. Онтон бу ыччатты кытта үллиир бу манаа саасинаа туппут бэлэбит. Онто ти бу сага сиэккар Онто бу түгэр көрдөххө олора бу бу бүтүн университетаҕа студенческай хамнаһынын шеврона сылдьар. Бу хамнаһын сылдьабыт диэн, бу уже саха сирик саха сиригиэнэ. Регион регион аайы араас буолар. Онтон бу дону манна ыйынан турар буолар. Исини көрдүлэр да разы билэллэр, тута билэллэр бу. Ага, маны холоро киһи разы билэр. Бу киһи холоро бу Сулус диэн командир диэн буолар. Оны умаһаджар вот пар буолар, ол комиссар диэн бар, шпатель баар буолар холор боецтарга диэн курдук. Уна бу лычка ахсаанынан көрөллөр. Оны бу хамнас өрөттүнэн буолбакка эдэр ыччакка эдэр саас кэрэ кэмнэрин ханатар кэмнэрэ буоллахтара диде. Умнуллубат уонна устудьуону бу үлэҕэ ыҥырыы, үлэҕэ сыһыарыы, үлэ өттүтүгэр охтууга буолла. Дианы билигин төрөппүттэр көрөн олороннор, оо дьэ мин уолум Һэргэй оло үлэтэ суох олорор, устудьуон билигин дьэ эмиэ удаленно үөрэнэ олороллор устудьуоннар билигин баар ханнар үлэ баара буолаарай биэриэхпитин баҕарабыт диэтэхтэринэ туох диэн хоруйдуугунуй? Биһиги билигин кыһыҥҥы сезону үлэлэҕэ киллэрэ сылдьабыт. Онон баҕалаах студеннар биһиэхэ кэлэн уһуртарыахтарын сөп. Ону студент да буолбакка үлэтэ оҕолор эдэр ыччат баар буллаҕына эмиэ кэлэн сөп. Ыччаттан билигин 35-гэр дылы да? Аха. Ханнык нүөмэринэн ду сайтка ду билсэллэрий? 2ГИС диэн платформаҕа российские студенческие отряды көрдөөннөр булуохтарын сөп. РСО. Туох платформатыгар диэтиҥ? 2ГИС. 2ГИСка. А, 2ГИСка диэ, аха. Эбэтэр эбэтэр Инстаграмҥа rso.ekt диэн көрдөөннөр булуохтарын сөп. rso.ekt. Онно эйиэхэ хоруйан хааллараллар буллаа дии бэйэлэрин хайаахталар. Хоруйаннар хаалларыахтарын сөп. Кинини кытта эбэһэтинэн связьтэһэн, төһө кыларын үлэнэн хааччыйатыахпыт. Хата наһаа үчүгэй сонун эбит. Өскөтүн үлэтэ суох олорор буоллаххытына, эһиги эдэр ыччат бу манан билсиэххитин эбит. Рсио точка диэнинэн бу диэннэн ди якыты диэҥҥэ киирэн хоруйдаххытына то барытын эһиэ хоруйдуохтара. Сөп Айсен бу түһасырда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыккар махтанабыт. Онон бу эйиэхэ айар тутар үлэҕэр үрдүктэн үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Махтал эйиэхэ Дьэ итигирдик, онон онтон эһиэхэ наан ити курдук наадалаах ононнор эһиэхэ биэрэн иһэбит. Салгыы барабыт. Ол курдук дьэ биһи компаниябытыгар көстүбэт эйгэҕэ үлэлиир киһи сүрдээх элбэх. Батта. Оннук ээ. Холобура, манна хаамый тутаах үлэһиппит, оттон биһиги телеоператордарбыт буолаллар. Ол курдук дьэ сүүрбэһис сылын бу телеоператор быһыытынан үлэлээн кэлбит. Оны бу Сергей Курбанович Таюрскай аатынан премия быйыл хаһаайына буолбута. Телеоператор Александр Слепцов дьэ кини айар үлэтин туһунан кэлэ сюжекка көрүөххэ. Иванович Таюрскай аатынан премияны быйыл биһиги Александр Слепцовка туттарабыт. Ол курдук Александр Слепцов биһиги биир саамай оттон тутаах операторбыт. Биллэн туран биһиги Көрөөччүлэрбит көрбөтөх буолуохтарын сөп, кинини билбэтэх буолуохтарын сөп, ол эрэн биһиги туох баар үгүс тахсар биэриилэрбитин бу Александр устан таҥан таһаарар. Ол курдук биһиги кинини тоҕо сөбүлүүбүтүй? Кини буоллаҕына туохтан даҕаны куттаммат, ханнык даҕаны үлэттэн куттаммат, тымныы буоллун, сылаас буоллун диэн хэттэ ханнык төһө да ыраах буоллун, кини төһөнөн ыраах кинини ыытаҕын оччонон кини үөрэр уонна астынар. Ол курдук бу олох аҕыйах хонуктааҕыта олимпийскай чемпион Павел Павлович Пинигини кытта кини эмиэ олус ыарахан айаҥҥа атынан, табанан, моторунан айаннаан үчүгэй баҕайы бу биэриилэри устан кэллэ. Онуттан бу Саша Егин бу коллективын бэйэтэ талан бу Сергей Курбанович Таюрскай аатынан премияҕа эйигин анаатыбыт Александр эҕэрдэ. Александр Слепцов биһиги компаниябыт биир тутаах үлэһитэ, бастыҥ телеоператора. Кини оҕордэҕиттэн киинэ режиссера буолар ыра санаалааҕа. Кэлин Александр Ийэ дойдутугар ытык иэһин төлөөн армия кэнниттэн олоҕун киинэ уонна телевидение эйгэтигэр аныыр. Ол телевидение киирэрбэр Альбина Васильевна Павлова, директор телевидения, уонна Афанасий Николаевич Попов диэн хахылы биэриилэри оҥорор, таһаарар, новостилары оҥорор этэ. Кини мэҕэ халыстан кэлэдьэр этэ уруогун онно. Ол кини кииниртэн кэлэн телевидение иһин оттон хаамыытын билэр буллаҕа дии. Ол Жарыстан хайаан уже маннык местное телевидение диэн дьоннор көрөр буолбуттар этэ. Кыра-кыралаан үөрэнэн-үөрэнэн уже ыллара барбытым телевидение эйгэтигэр. Ол бу мин эбит диэн уже хайабытым. Испинэн, ханаабынан тайдаҕам дии. Уже ылларан, уже как фанат работал. Түүннэргин үстэр дии курдук. Бэйэбин оттон харыстаабакка дии курдук. Ол саҕана билигин курдук компьютер, игин, интернет иин суох. Киһи телефон тутан устубаттар. Ленточнай. Маннык улахан кассета уһуллар магнитнай кассетаҕа уһуллар камералар. Ону устан кэлэн баран ол кассетаҕын видео магнитофоҥҥа анньан баран монтажтыын төттөрү таары перемоткалыы перемоткалыы. Худургу курдук булан баран на интириэһинэй үлэ этэ. Ол кэминээҕи үлэ эмиэ бэйэтин кэмигэр эйгэтигэр. Дьааҥыга олохтоох телевидениеҕа уонча сыл үлэлээн, элбэх уопут ылан 2010 сыллаахха киин куоракка көһөн кэлэр. Айымньылаах үлэтин Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компанияҕа салгыыр. Аан бастаан тугу устубутум мунньаҕа устубутум. Tokkа клубка культура киинигэр улуустааҕы онно туора улахан мунньах буолар этэ. Улуус таһымнаах онно киирэн устубутум долгуйа-долгуйа. Билигин даҕаны айар-тутар редакцияларга ситиһиилээхтик үлэлиир. Сүрүннээн Саха сирин хоту, илин, соҕуруу улуустарга элбэхтик командировкаҕа сылдьар, ордук айылҕаҕа таас хайалардаах дойдуларга үлэлиирин ордорор. Онтон оператор диэн туох булуохтаах? Бастатан туран тулуурдаах буолуохтаах. Ханнык даҕаны балаһыанньаҕа тырыттан айуу-айаа ньирбинирдээн туруохтаах. Барытын уравновешенный, спокойный человек, ну, человек. Уонна художник, художественный харахтаах, холобур тыал тыаһа дистэҕин, онно от хамныыр, ону баран устаҕын. Айылҕа хаамыытын бэйэтэ аһыллан биэрэн иһэр, холобур, оператор баҕардаҕына. Тыал наада, тыал кэлэр. Тиит лабаатын усталкын тыал үрэр буолла дьэ, тыал бэйэтэ үрэр. Күн наада, күн тахсан кэлэр. Ол хайалары көрөн былытта кэлэн хабаллар буолла дии. Кэлэн оруун хабан биэрэллэр, ол курдук. Айылҕаны биир булахалаан постепенно. Кэтэх хана хук буохтаах. Холку улаханаан. Уна оператор элбэх саҥата суох. Кини өйүнэн элбэх аҕарар өйүгэр. Быһа биэриилэргэ квадрокоптер көтүтээччитинэн сылдьан бу курдук кэрэ көстүүлэри устарын бары биһирии көрбүккүт буолуо. 2010 сыллаахха иккис республикатааҕы клипмейкер күрэҕэр кыттан народный клип үрдүк аат хаһайынынан буолбута. Маны таһынан атын да видео уонна хаартыска күрэхтэригэр мэлдьи ситиһиилээхтик кыттар. Үлэтин таһынан иллэҥ кэмигэр тутуунан дьарыктанарын, ас арааһын астыырын сөбүлүүр. Асчыттар биэри кэлэр таһаарыытыгар ыалдьыттыаҕа. Итиэннэ бэйэтэ YouTube канал үлэлэтэр. Үтүө күнүнэн, күндү Бүгүн биһиги грузинскай чыхыттамай диэн ааттаах миин буһарыспыт. Бу курдук өссө да ситиһилээхтик, айымньылаахтык үлэлээн күөх экран көрөөччүлэригэр бииртэн биир кэрэ көстүүлэри бэлэхтиир. Дьулус Иванов, Андрей Секретов. Саҥа күн, Дьокуускай. Я вообще-то смотрела! Ну, и кто здесь свинья? Уи! HD! Обменяйте старый приемник на новый HD и получите год бесплатного просмотра премиального пакета «Премьер». Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! Оплатить жилищно-коммунальные услуги можно не выходя из дома без комиссий, очередей и касс в удобное для вас время с помощью онлайн-сервисов, через портал «Электронная ЖКХ», через личный кабинет на официальных сайтах ресурсоснабжающих организаций, через мобильное приложение вашего банка. Помогите оплатить услуги ЖКХ своим родителям, пожилым родственникам. Своевременно оплачивая, мы помогаем обеспечить качество услуг ЖКХ, комфорт и уют в домах. Где купить качественную шубку по доступной цене? Конечно, на выставке продажи от кировской меховой компании «Королевская зима». Только отечественное производство. Огромный выбор, хорошие скидки. Ждем вас с 15 по 17 октября Нерюнги, ТЦ «Айгуль». Дорогая, смотрите кино по-королевски. Со мной! А может, она по-деревенски хочет смотреть? Со мной! Не ссорьтесь, мальчики. Перед экраном все равны. Подключайтесь по акции «Народный премьер» и смотрите лучшие фильмы и сериалы мира по доступной цене. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай. Осенний ценопад в магазине медтехники «Инфратерм» на бесконтактные термометры, дозаторы, рециркуляторы, а также в наличии трехслойные маски по 4 рубля. «Инфратерм». Петровские ряды. 8 800 250 39 01. Звонок бесплатный. Дорҕоонноох дорообо эйэҕэс эҕэрдэ буоллун, үтүө мааны биһиги күндү көрөөччүлэрбит эһигирэ баар булаҥҥыт, отто биһиги айабыт, тутабыт, үлэлиибит, хамныыбыт. Оннук. Ити сарсыарданан Сахабыт сирин дьоно-сэргэтэ хас биирдиигитигэр эҕэрдэбитин тириэрдэбит өскөтүн эһиги билигин биһигини көрө олорор буоллаххытына. Отон хорохтор маннык гыналлар эбитэ. Телевизордарын холбоон бараннар ону маннык гына сылдьаллар эбит, ону билэ хаҥаларын ээ туох эрэ интириэһинэй кэллэҕинэ сүүрэн кэлэллэр эбит сеп. Биһиги WhatsApp-пыт сонуннарын WhatsApp-ы төһө көрөҕүтүй? Уопсайынан бу WhatsApp сонуннарыгар итэҕэйэҕит дуо диэҥҥэ манна суруйаллар. Дорооболорун хайда билбэккитий WhatsApp сонунун номнуо ааспыта батта диэбиттэр. Хата однокурсницалар зумунан кэпсэтэн көрсүбүт курдук сананабыт. Дьиэ кэргэммитин тутан олорон хэлэстибит. Чахчы үчүгэй там билиҥҥи Zoom да бар, Skype да бар, онон Хас да буола маннык холбуохха миэхэбэбит дьонун кэпсэтэллэр эбит сээп. Салгыы баран иһэбит. Дорооболоруҥ оннооҕор аймахтар да бэйэ-бэйэни кытары тыыннаахтыы кэпсэтии суох буолла. Наар WhatsApp группаҕа кэпсэтэбит, солун нуомас онно бүтэр. Тыыннаахтыы ыалга күүлэйдии да таарыйа кэпсэтии суох буолла. Телефонунан эмиэ куоластарын да истибэтэх ыраатта. Ити WhatsApp куһаҕан энньэ сытар диэн этэллэр эбит сээп. Урут чахчы били дьаҥ кэмэ эҥин кэлэлигинэ чуобаатык били ыалларыҥ эҥин киирэн хайа дорообо күҥҥү хайдах ааста диэн били кэпсэтэр сонуннарын кэпсэтэр буол билигин оннук уох булаайы. Биһиэхэ бу айсыҥҥа ыйытыы киирбит сеп хайдах студеннары талагыттый туох ирдэбил баарый факультеттан тутулуктаах то диэн. Ону биһи Тугиска платформаҕа киирэҥҥит эһиги дьэ бу студеннар тутар этэрээттэрэ диэн хоруйдаххытынан телепүөннэр нүөмэрдэрэ тахсыаҕа. Оны Инстаграмҥа диэбит ди. Аха, Инстаграмҥа эһиги rso.ект диэн хоруйдаххытына таххан кэлэр, онно эһиэхэ туох баар бу ыйытыыларгытыгар хоруйу биэриэхтэрэ. Халгыы барабыт хаһан сайын буоларый диэн сериал түмүктэнэн хаалла диэбиттэр. Түмүктэннэ. Киинэ оттон буолан баран барыта түмүктэнэр булаа ди. Үчүгэйдик түмүктэннэ. Мин инник түмүктэнэ дии санаабатаҕым эти Ньургун Раятын кытары холбоһоллоро буолуо дии санаабытым. Оннук буолбата. Хаамай бастаан Сусаннаттан ньиэрбинэйдээн ньиэрбинэйдээн баран бүтэһик уһугар бары Сусаннаны ханан ытаатылар. Олоҕу ыарахан эбит диэн бартын олох дьиҥ ис дьиҥинэн бартын чөбаатык кэпсээн биэрбит. Көрөөччүлэрби көрөллөр эбит О эпирген аны күнүгү дуол тахсыбыт диэбит. Эйигин күнүгү туол. Аа! Арба күнүгү торуолугар оонньообутум бутта ди. Он соһуйдум это күнүгү туол таххыбыт диэбиттэр диэн умна эстим. Хэп онтон биһиэхэ күндү доҕоттор бүгүн республика хонуннарын кэнниттэн аҕыс аҥаарга республика хонуннара буолаллар. Ол кэннэ аҕыс чаас биэһэн биэскэ бу киэһэлик диэн айар түмсүү, айар холбоһук ситком бэлэмнээтэ. Хэп офистар диэн ааттаах. Дьэ бу маны эһиги сэҥээрэ көрүөххүт, ону сотору кэминэн биһиэхэ эпииргэ Айаал, Айаал эһиги эмиэ бука бары билэр буолуохтаахыт Георгий. Матвеев Айаал дьэ бу ситком туһунан сиһилии кэпсиэҕэ сценарийын бардын кини хуруйбута, бардын кэпсээн сырдатыаҕа. Ити курдук илдьиттэргитин эһиги WhatsApp-пыт нүмеригэр 8914 279 22 62 нүмергэ ыыта олоруҥ. Онтон билигин бүгүҥҥү күҥҥэ республикаҕа халлаан туруга. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн күнүс киин улуустарга 13-22 градус тымныы буолуоҕа. Илин эҥэр сүүрбэ сүүрбэ сэттэ, соҕуруу улуустарга 17 сүүрбэ, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 10-15, Өлүөнэ алын тардыытынан бүгүн күнүс сүүрбэ градус тымныы буолара күүтүллэр. Арҕаа улуустарга бүгүн күнүс 11-12, Халыман Дигир улуустарыгар 14 сүүрбэ үс, Дьааҥыга 21 26, хотугулуу арҕаа улуустарга бүгүн күнүс 15-18 градус тымныйыаҕа. Дьокуускай куоракка быһар алта чааска 29 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 767 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-5 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Күнүһүн салгын температурата киин куоракка 19-21 градус тымныйыаҕа. Дьэ ити курдук халлааммыт чахчы тымныйда, төһө даҕаны сылаас дииллэрин иһин отто чахчы хахабыт эрэ тымныытынан биллэр буоллаа дии. Ол эрэн хадара Кыһын аата кыһын тымныйыахтаах. Мин аһаныахпар билигин холобур аһасыарда 30 градус тымныыта дии. Урут 30 градус диэн аһар тымныы курдук буолар этэ дии. Билигин оччо тулуйбуппут тухайда. Хадара үөрэнэн хаалбыппут хадара наамнык тымныы курдук буотах дии. Доо сыыһабын да Алексей. Хоох бэйэтэ кыжы халлааммыт сылаас курдук. Баҕар ти тыала хуоҕуттан им буолуду. Уркуга отут градус диэн айуу ола тыбыстымны буолла дии. Онтон хим бир киһи атаҕайын тоҥор онон халыҥ бааты ыстааннаргытын, үтүлүктэргитин, бэргэһэлэргитин халыҥ куркаларгытын иин бартын кэтиҥ. Манна маскаҕытын маскаҕытын олох булгуччу олох умнумаҥ. Манна этэллэр билэҕин бээн WhatsApp-ка видеозвонокка 11 киһи кэпсэтиэн сөп. Сорох дьон ону билбэт диэбиттэр. Билэххэ дьон оннук эриэххэ эбит буолла. Барыларын маннык били баттатылаан баран киһи эрийэн. Инник кылан эрийэллэр эбитсэ. Урут телефон суоҕуна отоннуу диэн баран манна туохпут хайаан хаалар. Харан хаалла да. Кэллэ. Суоҕуна отонну тыаҕа мас анныгар эбиэттэн киэһэ көрсүөхпүт диэн баран отонноох кэлэллэр этэ. Чахчы оннук буолааччы дьэ. Бачча чааска бу масаллар атыыр көрсүөхпүт диэн баран. Билигин күнү быһа тыаҕа бэйэ-бэйэлэрин көрдөөн баран отону хуох кэлэллэр тахсаллар диэбиттэр. Онно олороннор оттон бассааптарынан көрөллөрө буолуо дии. Дорооболоруҥ диэбиттэр батсааба суох үлэ тахсыбат диэбиттэр. Бургалаах булунтан итиистиҥ эҕэрдэ диэбиттэр. Манна буоллаҕына этэллэр, мааскаҕытын то кэтэҕит толстоҕут ини хайдах өйдүөххэ сөбүй диэбиттэр. Биһи манна буолла ыалдьыттар кэллэхтэринэ кэтэбит, ото биһиги бэйэбит доруобуйабытын билэн олоробут, анализтарбытын өрүү туттарабыт. Ол иһин эрэллээхпит. Онто ыалдьыттар кэллэхтэринэ иһин маннык Харыстанабыт, онно харыстыыбыт. Харыстанабыт, онно харыстыыбыт. Сөп, ити курдук биэриибит салгыы баран иһэр. Ол курдук дьэ билигин өрөспүүбүлүкэ сүрүн сонуннарын өссө төгүл болҕойуохха. Саха сир информационный биэрии сарсыардааҥы таһаартын көрө студия Алексей Сменов үлэлиибин үтүө сарданна. Саха сирин үрдүнэн санитарнай быраабыланы кэһиини бэрэбиэркэлии 610 бирэйдэни оҥордулар. Ол курдук 625 күнтэн 29 диэри Роспотребнадзор салалтата уопсай 64 сэрэтиини уонна 19 тэрилтэҕэ бэлиэтэммит кэһиини суох оҥорорго модьуйда. Ону таһынан 42 акта итиэннэ 27 протокол толорулунна административнай ыстыраабы суруйдулар. Рейдэ кэмигэр тэрилтэ үлэһиттэригэр 64 профилактическай сүбэ-ама биэрдилэр. Мантан ыла анал сынньанар сирдэртэн ураты рестораннарга кальяны бобуохтара. Бу маннык ис хоһоонноох федеральнай сокуон таҕыста. Өскөтүн урут үгүс кафелар, рестораннар бар кэриэтэ кальяны туох да харгыһа суох туһанан олорбут буоллахтарына, нация доруобуйатын харыстыыр сыаллаах сокуон маны утарда. Санатабын от ыйыгар Россия президенэ вейп, электроннай сигарета, кальян уонна никотиннаах табаардары сокуоннай саастарын ситэ илик оҕолорго уонна уопсастыбаннай сиргэ атыыланарын бобор туһунан сокуоҥҥа илии баттаан турар. Докумуон аҥардас никотиннаах эрэ табаарга буолбакка, ону туһанарга аналлаах тэриллэргэ эмиэ дьайыаҕа. Бэлэтээн тахсан никотиннаах буруолатар табаардары дьиэ иһигэр уонна общественнай сирдэргэ табахтыыр булгуччу бобуллуоҕа. Дойдуга мошенниктааһын уонна кибер уоруйахтар элбээн эрэллэр диэн иһитинэрэллэр. Ол курдук аҥардас бааннар сыл аҥарын иһигэр мошенниктар телефоннарын блоктууллара түөрт төгүл улааппыт. Үксүн түөкүттэр араас үп тэрилтэлэрин ааттарыттан сымыйаннан эриэн тиийэн телефон, карта нүөмэрин ылаллар эбит. Аҥардас 6 ый иһигэр клиеннартан баан нөҥүө 4 миллиард солкуобайы уордулар. Билигин бааннар 485 миллион солкуобайы төнүннэрдилэр. Сүрүннээн нэһилиэнньэ интернет нөҥүө табаары атыылаһыыга хабалаҕа олорор эбит. Электроннай харчыны уоруу төрүөтэ пандемия кэмигэр онлайн-сервистэр элбээбиттэрэ охсуулаах буолбут. Чаще всего Россия правительствота оҕолоох дьиэ кэргэттэргэ ипотекаларын сабалларыгар анаан 5,5 миллиард солкуобайы тыырда. Бу туһунан премьер Михаил Мишустин иһитиннэрэр. Чэпчэтиилээх ипотека билигин дьиэ кэргэҥҥэ ордук тоҕоостоох кэм диэн правительство председателэ тоһоҕолоото. Уопсайынан ылар буоллахха, сыл устата ипотекаҕа көмө быһыытынан 35 миллиард солкуобай көрүллэн кэллэ. Эбии өйөбүл харчы, эбии өйөбүл харчы дойду үрдүнэн 12 тыһыынча дьиэ кэргэҥҥэ көмө-тирэх буолуо. Хоту өрүстэрин түгэхтэрин дириҥэтии республикаҕа Российскай Федерация Арктическай зонатын сайыннарыы стратегиятын биир сүрүн салаатынан буолар. Саха сирин салалтата Иркутскай уобалас уонна Росморречфлот экспертнэй сэбиэтэ өрүс флотун уонна өрүстэр түгэхтэрин дириҥэтэр техникалары уларыта тутуу, саҥардыы туһунан кэпсэтии ыыттылар. Кыттыгас мунньахха навигация түмүгүн таһаардылар. Правительство председателин эбээһинэһин толорооччу Андрей Тарасенко быйылгы навигация пандемиянан эрэ буолбакка, Алдан, Амма, Бүлүү, Дьааҥы өрүстэригэр уу таһыма намыһаҕынан бэлиэтэннэ диэтэ. Баар ыарахаттары аахсыбакка, хоту таһаҕаһы тиэйи бары кыттыылаахтарын көмөтүнэн былааннаммыт үлэ толору туолбутун иһитиннэрдэ. Барыта 1 мөлүйүөн 565 тыһыынча туонна таһаҕас тиэллибит, итинтэн 1 мөлүйүөн 84 тыһыынча туонната олоҕу хааччыйар сүрүн таһаҕас. Мунньах кыттыылаахтара Өлүөнэ бассейнын уу суолларын ис туругун көрүү, суудуналар сылдьар условиеларын тупсарыы тула кэпсэттилэр уонна кыттыгас үлэлииргэ быһаарыннылар. Сыл бүтүөр диэри республика түөрт оройуонугар биэс муостаны өрөмүөннээн туттарыахтара. Муоста тутуутун республикатааҕы суол фондата үбүлүүр. Күн бүгүн Кэбээйи улууһугар баар Түгэнэ үрэҕэ туоратар муоста уонна Аммаҕа Бэрэ үрэххэ турар күргэ түмүктэннэ. Онтон үүнэр сылга диэри Миирнэй оройуонугар баар Арҕахтаах үрэххэ тутуллубут муостаны бөҕөргөтүөхтэрэ, итиэннэ Өймөкөөҥҥө Тиит үрэх муостатын түмүктээри бэлэмнэнэллэр. Бу чааска сонуммут итинник. Көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, бу курдук сонуннары көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Чахчы киһи хадара хонуннартан тутулуктанар дии, дьэ туох хонун баар эбитий, тугары көтүтэн кээстэххинэ наадалааҕы билбэккэ көрбөккө хаалбыт курдук буолаҕын, онон биһиги кэллиэгэлэрбитигэр, сонуннар үлэһиттэригэр эһиэхэ биһиги махталбытын тириэрдиэхпит этэ. Бу WhatsApp-тар киирэллэр сөп. Дорооболор, мин WhatsApp бастыҥ доҕорум буолла бу пандемия кэмигэр диэбит. WhatsApp баар буолуоҕуттан бииргэ үөрэммит кылааһынньыктарбын кытта группа арынан кэпсэтии-ипсэтии элбэх, эдэр сааһы саныыртан үчүгэй сонуну үллэстэртэн, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһөртөн туох даҕаны үчүгэй, туох ордук баар буолуой диэбит. Онто этэллэр да Алексей, бэнидиэлник хадары барыта хаҥа нэдиэлэни хаалырга ыарахан соҕус диэн этэллэр. Биле өрөбүллэргэ ханньанан баран төттөрү үлэ туугар киирэргэ, титимигэр киирэргэ ыарахаттардаах диэн этэллэр. Оттон холустарбыт маныаха бэлиэлэринэн тугу сүбэлииллэр эбитий, ону гороскоптан билиэххэ. Хой бэлэлээхтэр. Бу күн толкуйдамматах быһыы оҥорор куттал баар, ханнык баҕарар түгэҥҥэ бэйэҕин хонтуруоллаа, иллэҥ бириэмэҕин халтайга ыытыма, дьылабай кэпсэтиилэргэ көрсүһүүлэргэ табыгастаах күн. Оҕус бэлэлээхтэр. Дьиэ кэргэҥҥин кытта сыһыаҥҥа тахсар соччото суох быһылааны үлэҕэр үрдүк ситиһиинэн солбуйуоҥ, саҥа киирэр этиигэ сөбүлэс, олус элбэх сонуна истэҥҥин буккуурга киириэххин сөп, элбэх дьону кытта алтыһан саҥаны үгүһү билиэҥ. Игирэлэр, кыыһырбыккын дьиэ кэргэҥҥинэн таһаарыма, кыратык да буоллар тулуурдаах, эппиэтинэстээх буоларыҥ ирдэнэр. Эн ситиһиигэр ымсыырар киһи көстүөн сөп, ис тайан көрөр дьоҕургун сатаан туһана үөрэн. Рак бэлиэлээхтэр. Саҥа үлэни саҕалыырга табыгастаах күн, харчы иэстээх буоллаххына бириэмэтигэр төлөс. Тус олоххор уларыйыы күүтэр, ол эрэн кэккэ ыарахаттары көрсүөххүн сөп. Эбии үп-харчы киллэрэр туһунан толкуйданыаҥ. Хахай бэлиэлээхтэр. Үп-харчы туруга бигэ, сүүйүүлээх оонньууга кыайтарыаххын сөп, тапталлааххар бэлэх тоҥор. Былааҥҥын олоххо көрүүгүн уларытыаххын сөп, эппиэтинэһи тутус, үлэҕэ дьулуурдаах буол, оччоҕо эрэ ситиһиэҥ. Кыыс бэлиэлээхтэр. Бу иннинээҕи күн күөдьүйбүт мөккүөрү эйэлээхтик быһаарарга табыгастаах күн, харчы кэлиитин барытын учуоттаа диэн сулустар сүбэлииллэр. Айар-тутар дьоҕурдаах буоллаххына кыра да буоллар ситиһии күүтэр, сурук-бичик өттүгэр ордук болҕой. Ыйааһын бэлиэлээхтэр. Үчүгэйдик олохтоохтук ылсан үлэлээтэххинэ элбэҕи ситиһиэҥ, айар-тутар дьоҕуруҥ күүһүрэр кэмэ. Өрдөөҕүтэ саҕалаабыт дьыалаҕын түмүктүү иликкинэ саҥа үлэни ылсыбатыҥ ордук. Скорпион бэлиэлээхтэр. Саҥа уопуту ыларга тоҕоостоох кэм, быстах ситиһии кэлиэ, иккис тыынын киириэ. Кыраттан тымтан турума, бардыгар холкутук сыһыаннас, киэҥ көҕүстээх буол диэн эйиэхэ сулустар сүбэлииллэр. Охчут бэлиэлээхтэр. Саҥа дьыалаҕа эппиэтинэстээхтик, болҕомтолоохтук сыһыаннаһарыҥ ирдэнэр, хас да үлэннэн тэҥинэн дьарыктаныаҥ, аҕа саастаах аймаххын кытта аһаҕастык кэпсэтэн, билиигин-көрүүгүн хаҥатыаххын сөп. Чубуку бэлиэлээхтэр. Дьылыбай боппуруоска бэйэҥ эрэ иннигин көрүнүмэ, туораттан сүбэ-ама олус наада буолуо. Ситиһии үрдүк чыпчаалын соҕотоҕун дабайар кыахтааххын. Күрүлгэн бэлиэлээхтэр. Үлэҕэ балаһыанньаҕын бөҕөргөтөр баҕалаах буоллаххына, толугурас буоларыҥ ордук. Дьон тылыгар киирэн биэримэ, чугас киһигэр утары барарыҥ киниэхэ күүс-көмө буоларыҥ олус үчүгэй. Киниэхэ оҥорбут үтүөҥ сотору кэминэн бэйэҕэр эргиллиэ. Балыктар олус интэриэһинэй билсии-көрсүү баар буолуон сөп, күн икки саҥарыгар эбии үп-харчы тутуоххун сөп. Сүрүн интэриэскин эт-хаан, үлэ уонна доруобуйа өттүгэр уур диэн сулустар сүбэлииллэр. Үтүө сүбэһиккэ махтанаргын умнума. Эти курдук сулустар туу кэпсииллэрин иһиттибит, онно биһиэхэ. Биһиэхэ илдьиттэр кэлэллэр, илдьиттэр ааҕан иһиттэр. Чөрө ол курдук үтүө хастардарынан мен WhatsApp оннун хиидэлээн өйдүүбүн туһанабын. Хэбэ бартын олох биле итэҕэйэ олорбоппун диир. Сэп онна бүгүн биһиги главный саҥа хотортааҕыта үлэлиир бырааспыт Леонид Аркадьевич тахсыбытыгар махтанабыт киниэхэ эрэлбит улахан этэҥҥэ буоллун диэн Горнайтан Дьэбдьиэй ыытар. Өссө маннык илдьит баар батсаап баара үчүгэй дии саныыбын төһө да дьиэбитигэр олордорбут, түмсүүбүт сэргэх, оонньуулары, күрэхтэри ыыта турабыт, сороҕор эрийсэбит, Уонна үксүн бассаабынан алтыһабыт диэбиттэр. Дьэ бэтэбит. Дьэ онотто күндү доҕоттор, бүгүн бэнидиэлник, бүгүн эһиги дьэ киэһэ 8 час 5-тэн офистар диэн ситкому көрөргүтүгэр ыҥырыахпыт этэ. Онон хеттерен билигин биһиги скайпка бу киэһэлик айар түмсүү салайааччытын Аял Георгий Матвеевы биһиги быһа эпииргэ таһаарабыт. Үтүө сарданнан дорообо Аял. Аял дорообо. Доҕоттор, иһиллэр доо. Иһиллэр, хибээс үчүгэй. Дьэ бу офистар ситком туһунан сиһилии кэпсээр эн бу бу бырайыак ааптара булаҕын сценарист быһыытынан. Дии? Аха, Алексей махтал ыйытыгын иһин. Оттон кэпсээн диэн бу киһиликтэр түмсэн үлэлээбиппит төрдүс сылбытыгар барда. Бу инстапроект. Онон сүрүн сыалбыт сорукпут диэн урут-уруккаттан күн бүгүҥҥээҥҥэ диэри биир биир дойдулаахтарбытын, сахабыт дьонун үөрдээһин, көтүтээһин, сэргэхситээһин, арыт күннээҕи түбүктэн арылдьытааһын буолар. Онно сиэттэрэммит бу уруккуттан санаалар-оноолор толкуйдар баар этилэр. Онон көрөөччүлэр даҕаны, биир дойдулаахтарбыт даҕаны көрдөһөннөр, туох эрэ маннык олохтоох киһи тутан хабан хааларын эмиэ устан хаалларын диэбиттэрэ ыраатта. Ол иһин буолаатта бу билэрдии, син оттон кыайардыы диэбэппин, иһин билэрдии оҕус бу сериалга холонон көрдүбүт. Онон чатугар оҥордубут баалаах. Айа отто те сериалы ме ситком эмиэ диэн ааттыыллар эбит. Итини ситком диэн хайдах биһиги өйдүөхпүтүн хөбүй көрөөччүлэр ыйыталлар аха. Оттон мин ону хомойуох иһин аһары маннык чөпчө өһөп хоруйу биэрэрбиттэн хайда эрэ туттунабын даҕаны туох диэхпин баҕарабын. Сериал диэн холобур бу саха дьоно былырыыҥҥыттан иллэрээ сылтан көрөллөр бытта. Үчүгэй олох биле ыйаҥара баһа буолар дии. Биримээни түөртэннии мүнүүтэ холобура. Биһиэнэ буоллаҕына кылгас. Бу Инстаграм тыыныгар арыччы чугас соҕус. Диэн отон бэйэм өйдүүбүн ситкому арычча били бириэмэтинэн даҕаны уопсайынан сериятынан даҕаны кылгас. Ол кынан баран тон этэн аһарбытым курдук улахан да сериал, кыра да сериал, хим биир да сыалбыт барыта биир. Бу сахабыт дьоно үчүгэй баайтык киэһэтин дьиэлэригэр кэлэн баран үөрэн-көтөн, сэргэхсийэн аралдьыйалларын туһугар үлэлиибит. Онон то сыалбыт биир. Ото бу сценарийгын хуруйаргар толкуйун хайдах кэлэр эйиэхэ? Ыарахан да сценарий суруйар диэн. Онно бу көр күлүүтүнэн бу жанр өссө уустук дииллэрди. Аха. Аны хаамы интэриэһинэй диэн бу киэһэлик диэн Инстаграм сыһыарыылаахтар. Һэ, бұны дьон хэргэ маны куруук усталларыгар наһаа хэҥээрэллэр, наһаа хөбүлүүллэр. Ол дьонноро бары кытталлар. Ити Мотоко буоллун, ити Юра Босиков буоллун, бу бары киэһэлик дьону бары уһуллубуттар. Дьиэ Оннук аһаа барыта бэйэбит этэргэ дылытын уопсай күүһүнэн диэбит курдук бэйэбит эрэ буолуохтааҕар этэргэ дылы дьиэлээхтэрбитин оҕолорбутугар тиийэн уһуллубут анаан били туох эрэ били аһары профессионал артыыс диэн холобур туораттан киирбит киһи аҕыйах этэ үксэ ото бэйэбит күүспүтүнэн иһин отон үлэлии сатаатыбыт отуйта Алексей иттин бутта дии төһө ыараханый диэн оннук аха билбэтим эдэ анаан минээн холобур төбөбүн сынньа олорбоппун. Бэйэтэ хайда эрэ маннык киирэр курдук. Бэйэтэ киирэр курдук ол гынан баран тон этэргэ дылы хаам улахан тон дьүүллүүр сүбэ норуот, ону то дьон быһаарыыга кырдьык били ыйбытын курдук төһө күлүүлээҕий дуу, ханна эрэ баҕар ыппах дуу, ханна да үчүгэй дуу диэн дьон ону бэйэтэ сыаналыыллар дии. Биһиэхэ бу көрөөччүбүт суруйар бүгүн саҥа киинэни көрөөрү долгуйа кэтэһэбит, саҥа киинэ үчүгэй буолуо диэн Айаалга эрэнэбит диэбиттэр. Ээ, Айаал уолбут көһүннэ дии киниэхэ эҕэрдэбитин тириэрдэбит аата Георгий Матвеев диэн эбит дии хаҥа биллибиттэн биһиэхэ манна эмиэ көрөөччүлэрбит санааларын үллэстэллэр онон дьэ бүгүн бука бары саха дьоно эһэргэтэ бэнидиэлинньиккэ сонуннар кэнниттэн дьэ бу киэһэлик диэн сериал ситкому көрөллөрө буолуо диэн оттон биһиги эрэнэбит онно Айаал махтанабыт эпииргэ быыс булан тахсыбыккар. Бэйэҕитигэр махтал, Алексей Гея ис сүрэхпиттэн махтанабын. Күндү Сахам сирэ биир дойдулаахтарым этэҥҥэ буолун, доруобай буолун саамай сүрүнэ диэн. Онон бу күннэртэн ыла киэһэ ахсын биһини кытта бииргэ буолаарын. Сөп. Айаал махтанабыт ити курдук оттон күндү көрөөччүлэрбит санатабыт. Бүгүн киэһэ сонуннар кэннэ сонуннар кэннэ аҕыс биэһин биэскэ. Эһиги буолла офистар диэн ааттаах бу сериал ситкому көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Сөп биһи биэриибит салҕанан барар Мэҥэ Хаҥалас улууһун Мэлдьэхси бөһүөлэгин олохтоохторо дьэ бу коронавирус дьаҥын бэрт атын өттүттэн көрөннөр дьэ көрдөөх нардаах устуулары усталлар эбит сөп. Онон дьэ билигин биһиэхэ Мэлдьэхси мэниктэрэ диэн сарсыардааҥҥы эфирбитигэр ыалдьыттыыллар. Алло. Айтана. Алло! Дорообо! Хайа туох олуун? Ээ, диа бааргын да? Ээ, мин олоробун. Олор диэбиттэрин олоробун, сыппаппын даҕаны. Оо, таайда таххыбаппын. Үс ый буолла таайа таххыбата. Олорчутун олоробун. Хас сыаланы бү хата. Ээ, бүгүн арбы пенсия кэлэ күнэ дии да. Эйиэхэ арта да? Пенсияны ылдым да? Ох да. Оо, оччо миэхэ кэлэр чугаһаабыт эбит. Бабаҥ ыарыыта хаһан ааһан олордуна? Биирээрэгэ усана хас киһи ыйдыбытай? Иһиттин да? Һуу, ат элбээтэҕин. Оччо элбэх киһи ыйдыбыт да. Оттоонурга уу олох таһырдьа тахсыбат эбит. Ни в коем случае. Ээ, пенсиябын күнэ. Миэн чугаһаата буолла кэлэр. Оо, лаха дьугудай. Ээ, дьэбиһээ чугаһаабыт. Мин ду. Оо, манна иһэн эбитэ. Пенсия кэллэ ходу. Аҕам манна пенсияны. Убара, эн Күндү көрөөччүлэр, оттон билигин саха сатаабатаҕа суох диэн анал сыһыарыыбытыгар дьэ билигин биир идэлээхпит Айта Константинова связька тахсар. Айта үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Айта. Үтүстэбит эфиргэ баргын. Аха бүгүн дьэ кими тугу билиһиннэрэҕин? Дьэ, мин бу сарсыарда эһиэхэ кулинарное искусство биир дьикти дьарыктаах кытта көрсүөҕүм. Бу курдук кини оҕуруот аһынан хайдахтаах курдук маннык кэрэ сибэккилэри, араас оһуордаах бу сэбирдэхтэри оҥорорун туһунан кэпсиэ. Онон хаһаайкалар чугаһаарын тоҕус аҥаарга холбонуохпут уонна бу курдук сэбирдэхтэри, бу курдук сибэккилэри оҥорор туһунан кистэлэҥин, техникатын билиэхпит. Биһигини кытта бииргэ буолуҥ. Гея Алексей. Айта махтанабыт, ол курдук билигин бэт сутар кэминэн күндү көрөөччүлэрбит саха сатаабатаҕа суох диэн анал сыһыарыыга дьэ бу Айта бэт интэриэһинэй дьону кытта кэпсэтэр киһи киһиттэн үөрэнэр диэн мээнэҕэ эппэтэхтэр, онон дьэ сотору кэминэн көрүөхпүт ини биһи дьэ оҥорорго үөрэниэхпит биһиги Айталаа кытта тэбистэҥҥэ. Сөп, биһи биэриибитин көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Оннуттан билигин өссө биир холбонууга киирэбит. Ол курдук дьэ хоту дойду талааннаах дьоно диэн өрөспүүбүлүкэтээҕи күрэс түмүктэннэ. Бу туһунан биһиэхэ билиһиннэрэ кэллэ. Инбэлииттэргэ идэ биэрэр доруобуйаларын бөҕөргөтөр өрөспүүбүлүкэтээҕи техникум интернат дириэктэрэ Рина Игнатьевна Винокурова Итиэннэ дьэ парикмахерскай ускуустуба анал аат хаһаайына Усуйаана улууһун олохтооҕо Зульфия Бетюнеева бүгүн биһиэхэ скайп нөҥүө тахсаллар. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарда. Дьэ бэрт улахан таһымнаах республиканскай масштабтаах улахан күрэх буолбут эбит. Дьэ бу күрэх туһунан бастаан сырдат эрэ баһаалыста. Рина Игнатьевна. Үтүө күнүнэн, саҥа ыйынан Этиллибитин курдук балаҕан ыйын 25 күнүттэн алтынньы 25 күнүгэр диэри биһиги инбэлииттэри идэҕэ үөрэтэр, доруобуйаларын реабилитациялыыр республиканскай техникум-интернат, үлэҕэ уонна социальнай сайдыыга министерство, культура, духовнай сайдыыга министерство уонна профессиональнай үөрэхтээһини сайыннарар институт өйөбүллэринэн эһиги көмөҕүтүнэн Булахан далааһыннаах республиканскай конкурсу ыытан түмүктээтибит. Бу конкурспут аата Хоту дойду ураты дьонун талааннара диэн. Онон ити конкурска доруобуйанан хааччахтаах дьоммут, инбэлиит дьоммут 200 киһи кыттыыны ылла, 25 улуустан, ол иһигэр сэттэ Арктика улууһуттан. Оҕолорбутуттан сэттэ сааһыттан саҕалаан 72 сааһыгар диэри кыттааччы кытынна. Онон ити хас биирдии номинациябыт аҕыс этэ. Ити номинацияларга биһиги анал кыайыылаахтары оҕолорго уонна саастаах дьоҥҥо быһаардыбыт. Уустук сыаналааһын буолла. 153 олох чаҕылхай, үчүгэй нүөмэрдэр уонна оҥоһуктар киирдилэр. Ону биллэн турар, биһиги профессиональнай составтаах жюрибит үөрэттэ уонна сыана биэрдэ. Холобур, үҥкүүнү Афанасий Афанасьев, вокалы Дарья Лапкова, оригинальнай нүөмэри Ростислав Лебедев курдук ааттаах-суоллаах артыыстар сыаналаатылар. Онон бу бастакы биһиги маннык уустук бириэмэҕэ Бу инбэлиит уонна доруобуйанан хааччахтаах оҕолорбутугар, дьоммутугар тэрээһиммит буолар. Тэрээһиммит сыала соругун толорду ситтэ дьаһаныыбыт. Оҕолорбут уонна дьоммут талааннарын арыйарга көмөлөстүбүт уонна салгыы сайыннарарга кинилэри кытта бииргэ булуохпут. Түгэнинэн туһунан мин бэрт кылгастык да Гран-при хаһаайыннарын ааттыахпын баҕарабын. Ити 105 100 Биэһэн үс үлэттэн биһиги 65 конкурсаҥҥа анал дипломнары, сертификаттары уонна өйдөбүнньүк бэлэхтэри ыыталаатыбыт. Онон жестовай ырыаҕа ити истибэттэр толорор нүөмэрдэрэ Гран-при хаһаайынынан Эрэл культура диэтин тэтим ансамбльа буолар. Дьокуускай куораттан парикмахерскай искусствоҕа этиллибитин курдук бүгүҥҥү биэриигэ кыттыыны ылар Биһиги выпускницабыт Зульфия Ильинична Бетенева ыраах Усуйаана улууһуттан үҥкүүгэ Гран-при аата иҥэрилиннэ Северные звездочки диэн оҕо инклюзивнай ансамблыгар Дьокуускай куораттан оригинальнай нүөмэргэ кыайыылааҕынан Гран-при хаһаайынынан таҕыста. Эмиэ Эрэл культура дьиэтигэр дьарыктанар Иванов Вильям Васильевич. Илиинэн киирдилэр. Онно кыйылааҕынан буолла Колодезников Демьян Дмитриевич, Хаҥалас улууһуттан Чапаева сэлиэнньэтиттэн. Ырыаҕа элбэх конкурсант кытынна биллэн турар Гран-при аата ыҥырылынна Моисеев Кыдан Александровичка Дьокуускай куораттан художественнай ааҕыыга кыайыылааҕынан таҕыста Майа сэлиэнньэтин Мэҥэ Хаҥаһын улууһуттан Рожина Александра Станиславовна уонна ахсыс номинация уруһуйга кыайыылаах үрдүк аатын ылла Скрябина Саргылана Романовна Дьокуускай Арина Игнатьевна то биһи кыайыылаахтары барыларын эҕэрдэлиибит уонна кыыспытыгар тылла биэриэххэ бу Зүлфия бу Усуйаана улууһуттан биһиэхэ пииргэ тахсар кини эмиэ номинация кыайыылааҕа буолар. Зүлфия дорообо биһигини истэҕин. Үтүө сырданан. Дьэ бу парикмахерскай ускуустуба аналаат хаһаайына буолаҕын. Дьэ бэйэҥ тускунан баһаалыста билиһиннэр эрэ. Онно бу күрэххэ хайдах кыттыбыккыный? Туохха WhatsApp-ка роликка киирэммин кыттабын диэн эбээбэр эппитим. Көрөн бар. Ону эбэм согласилась. Мин баҕа санаам парикмахер буолуохпун баҕарабын диэн араас прическалары оҥортуубун. Онто бу парикмахер искусствота диэн дии. Эн бэҥ бу парикмахер үөрэхтээххин дуу, суох дуу? Аһаа, парикмахер үөрэхтээхпин. Кыра артахпына дьаха үһүлүүр аайы этим, өрөр өрөөр этим. Аха. Он көйгөн дьэ эн бэйэҥ идэ кынаҥҥын бу тутта сылдьар буоллаҕыҥ дии. Уонна кыайбыккын истэҥҥин үөрдүҥ. Үөрим, үөрэн аҕай, ыннырым үөрбүтүм аҕай. Туох ирдэбиллэр бааллар этэй, тугу гыммыккыный холура күрэххэ? Туох? Прическа гин оҥорбутуҥ да? Тугу бэлэмнээбиккиний күрэххэ? Вечерняя прическа. Ага. Дьэ үчүгэй эбит. Ити курдук биһиги махтанабыт Зүлфия. Өссө даҕаны маннык күрэхтэргэ кытта тур. Ити курдук дьэ улахан республиканскай хабааннаах улахан бу хоту дойду талааннаах дьоно республикатааҕы күрэс туһунан сырдаттыбыт. Онон биһиги Рина Игнатьевнаҕа уонна Зүлфияҕа биһиги махтанабыт. Көрсүөххэ диэри. Ситиһиилээх күнү баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри. Махтал. Дьэ итикирдик биһиги оттон хонуннарбытын хындата олоробут. Оттон эһиги бэйэҕит эмиэ улуускутугар, эбэтэр нэһилиэккитигэр, эбэтэр Дьокуускай куоракка туох хонону биллэххитинэ хайаан даҕаны биһиэхэ эмиэ кэпсиир иһитиннэрэр буолуҥ. Утран ВК Саха диэн инстаграмҥа сыһыарыылаахпыт. Онно хуруйдаххытына биһи хайаан даҕаны олох уста тиийиэхпит дии. Оннук. Күндү көрөөччүлэр, билигин буллаан дьэ бүгүҥҥү күҥҥэ история чахчыларыттан сырдатыахпытын баҕарабыт. Ол курдук дьэ бу күн 1721 сыллаахха ыраахтааҕы Петр I Улуу Петр аатын ылынан бүтүн Арассыыйа императора, онтон Арассыыйа империя буолбут. Онтон 1894 сыллаахха бүтэһик император Николай II былааска киирбит. Онно 1937 сыллаахха Өктөөп революциятын сүүрбэ сылын көрсө Кремль башняларыгар рубин сулустары туруорбуттар. Дьэ курдук история чахчыларын билистибит. Онтон билигин салгыы дьэ Таатта Ытык Күөлүн олохтооҕо хаартыскаҕа түһэрээччи Яна Винокурова үлэлэрин билин көрүөхпүт. Эһиги болҕомтоҕутугар дьэ кыһыҥҥы кэрэ көстүү, үлэ-хамнас, күлүм түгэннэрэ. Ити курдук дьэ бэт да кэрэ көстүүлэри биһиги көрдүбүттии көрөөччүлэр сөбүлэһэр буолуохтааххыт. Таатта улууһа. Аха, Таатта улууһуттан наһаа үчүгэй ити курдук оттон хаартыскалары түһэрэн ыыталлар. Билигин дьон хаартысканы олох бэккэ түһэрэр буолбута. Оннук. Урут анал биир фотограф эрэ баар буолааччы дьи. Улуус нэһилиэк үрдүнэн биир эрэ киһи кэлэн хаартыскаҕа түһэрэр буолааччы дьи. Онтон билигин буола хас биирдии киһи үйэбит да буолуо, хуотабайдарбыт да хаачыстыбалара үчүгэй буолан буолуо. Хаартыскаҕа араастаан баран аһата үчүгэйдик түһэрэр Хатыы буолбуттар. хатааба кии барыта түһэрэр диэн. Дьэ үтүө арсырданан олох сайдар, но ис иһиттэн кэпсэтэр, атах тэпсэн олорон кэпсэтэр, сирэй да көрсөн олорон кэпсэтэр, эн мин дэсиһэр ордук диэн күөрдэмтэн сайаан ыытар биһиэхэ. Оннук ээ. Онон оттон бэйэ-бэйэҕитин кытта кэпсэтэргитин олох диэн умнумаҥ, чугас дьонноргутугар хайаан дарыйан хайа хайдаххыный, доруобуйаҥ хайдаҕа диэн билсэр буолуҥ диэн ыҥырабыт. Киһи бэйэтин бэйэтигэр бүгүө уһуохтаах, дьонноох буолуҥ, дьоллоох буолуҥ диэн баҕа санаабытын тириэрдэбит. Тоҕо Ону күндү көрөөччүлэрбитигэр эһиэхэ бу үүммүт саҥа нэдиэлэ үгүс ситиһиини аҕаллын, оннуттан үтүө түмүктэрдээх эрэ буоллун диибит. Күндү көрөөччүлэр, дьэ билигин биһи эһиэхэ анаан анал сыһыарыыбытын биллэриннэрэбит. Саха сатаабатаҕа суох Айта Константинова. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит, саха сатаабатаҕа суох диэн биэриибитин саҕалыыбыт. Дьэ бу биһиги биэриибитигэр талааннаах, тарбахтары талааннаах, дьэ дьоҕурдаах дьону кытта күн-түүн оттон билиһиннэрэбит эһигини кытта дьэ көрдөөн-көрдөөммүт биһиги олус бу интэриэһинэй онус тургу дьарыктаах дьону кытта көрсөбүт. Дьэ, бүгүн мин бу Татьяна Васильева кыракый мастерскайыгар студиятыгар кэлэн олоробун. Татьяна дьикти дьарыктаах, уонна бэйэтэ карвинг көрүҥүнэн бу Дьокуускай куорат олохтоохтору, уонна Саха сирин олохтоохторун дьэ интэриэһиргэтэр, үөрдэр. Уонна Татьяна үтүө күннэн бастатан туран. Дьэ бу карвинг көрүҥүнэн хаһааҥҥыттан эн умсугуйан туран дьарыктаммыккыный? Үтүө күнүнэн көрөөччүлэр. Үтүө күнүнэн. Бу мин Карвинынан оҕолонон олорон дьарыктаммытым. 2013 сыллаахтан буолар. Кыра-кыралаан кинигэлээх этим, ол кинигэттэн көрөммүн арыйаммын маннык оҥороххо сөбүбүт, оннук оҥороххо сөбүбүт диэн хортуоппуйга быһан саҕалаабытым. Бэйэм кыракый быһахтардаах этим. Ол быһахтарынан бастаан табыллыбат курдук этэ, ол иһин ууран кэбиһэр этим, онон дьарыктаммат этим, ханаабар булан наһаа өр курдук этэ. Ол иһин Сыйа баайы кимэн киирэн барбытын диэн холобура ыллыҥ даҕаны тутатына дьарыктаммакка били бириэмэ ааспытын кэннэ үөрэтэн, көрөн баган болуо дии. Дьэ кырдьык кыргыттар буотан оҕолонон олороннор бу талааннара арыллар дииллэр. Ол кырдьык эбит дии. Аха. Дьэ көрүҥ эрэ доҕоттор бу пекинскай хаппыыстанан бу маннык роза роза буолбатах дии астра хибекки. Уонна бу араас бу морковунан уонна тыкванан бу хөбүөкүлэнэн маннык розалары оҥорбут. Көрүҥ эрэ. Бу кыдьык бырааһынньыктар чугаһаатылар, хаһаайкалар маннык иһин биир остуолларын сиэдэрэйдик киэргэтиэхтэрин баҕараллар буллаа дии. Ону дьэ биһиэхэ баһаалыста манна бу үлэҕин сэһэргии таарыйа, бу маннык хибеккиини биһи хайдах оҥоруохпутун сөбүн үчүгэй баатик бүгүн кэпсээр дии. Дьэ, эн бу анаан-минээн ханна эрэ үөрэммитиҥ даа, Таня? Мин бастаан бу дьиэҕэ олорон дьарыктанар этим. Иллэҥ кэммэр олорон аата дьарыктанар буолбутум. Ол кэнниттэн били киһи билиэн-көрүөн баҕарар де. Баран иһиэхпин баҕарбытым, өссө ону оҥоруохпун баҕарбытым. Дьоннор онну оҥороллор эбит диэммит ол кинигэбэр көрөммүн баҕа санаам курдук буолбута. Ол иһин бастаан Москваҕа бараммын Карвин академиятыгар туох ылбытым. Онтон бу буллаҕына международный Карвин туохха Бангкокка сылдьаммын сертификат ылбытым. Бангкокка да? Тыы! Сыллаахха. Онтон 2016 сыллаахха 17 сыллаахха буолар бу Академия Карвинга Москваҕа бэһис ступеньнах Карвин специалиһа буолбутум. Сөп. Олох оннук оскуола баар эбит да? Оскуола баар эбит. Быдан тухтары повар үөрэхтээхтэри үөрэтэр. Уонна то бу билигин бу маны көрүөххэйиҥ эрэ. Олус үчүгэйдик бу Татьяна оҥорбут оҥоһуктара бу сыалай бу улахан фруктанан композиция оҥорбут. Уонна бу тыкванан да. Бу хаппыыстанан уонна тугуй бу кубалара тугуй? Ээ, дайкон. Бу маннык эмиэ тыква, кыһыл көмүс балыктар, бу кубалар. Дьэ, улахан бырааһынньыктарга хакаас биэрэллэрэ буолуо дии. Свайбаларга, төрөөбүт күннэргэ. Аха. Дьэ бу туох эрэ улахан били столяр диye уус диэх уус инструменин курдук элбэх баай инструменнардаах эбиккин дьэ манна тунанаан минээн хас биирдии композицияҕа тус-туспа буллаа дии. Холобур маннык выемкалар инди хайаҕастар оҥороллор холобур атын-атын буолар. Онон бу маннык боруобаҕа диэн ылаттаабытым. Хороҕор туһанабын, хороҕор туһаммаппын. Бу миэ Боруобалаан көрөҕүн, хороҕотун да. Сөп. Дьаны билигин үлэбитигэр киириэххэ. Уонна биһиэхэ холобура аан бастаан үөрэнэрбитигэр туох нааданый? Аан бастаан үөрэнэргэ хас биирдии хаһаайкаҕа боростуой дьиэҕэ туттуллар туттуллар быһахтар бааллар диэн. Онно кинилэр быһах буланна оҕуруот аһыгар уонна фруктаҕа диэн кылгас буолуохтаах. Уонна синньигэс буолуохтаах. Бу маннык иккиэн набордара туһаналлар. Хас биирдии хаһаайкаҕа баара буолуо. Маҕаһыыннарга элбэхтэр. Бу маннык наборунан тылынан уһун. Бу кылгаһа уонна бу арый Ай, аха, токур соус. Бүгүн булан бубаларынан дьарыктаныахпыт. Оҥорон көрүөхпүт. Аамыстаан өйдүүгүн да туох үлэтин оҥорбуккун? Бастаан хортуоппуйунан мин сразу роза оҥорбутум. Роза оҥоро сатаабытым. Антукам табыллыбатаҕа. Ол иһин ону оҥордоҥор эм буола хатаа да хатаа буолар этим. Ол гынан баран холобур учутал ытан дьоннор советуют сүбэлииллэр. Сүбэлииллэр туох маннык туохтан хаҕалыахха наада. Кытаанахтан. Кыраттан хаҕалыахха наада диэн. Сэбирдэхтэртэн. Эр киһи илиитэ тарбаҕа буллаҕына туохха үөрэниэхтээх, быһахха үөрэниэхтээх. Ол үөрэнэригэр элбэхтэ элбэхтэ холобур маннык сэбирдэхтэри оҥоруохха наада. Дьоҕуруот аһа билигин дэлэй буолуо. Онон хаһаайкалар үөрэнэ таарыйа, кыдьыктаҕына бу моркуоптан, сөбүөклэттэн хаалыахха сөп диэн Таня сүбэлиир. Оннотон биһи бүгүн тугу оҥоробутуй? Ханнык оҕуруот аһыттан? Моркуоптан Моркуоптан оҥоробут. Моркуоппутун ылабыт. Бу кыһыл быһаҕынан Арый уһун быһаҕынан дьэ. Аха. Аха. Моркуоппутун үлэһэт дойдуччу хахтыыбыт. Сөп, онно холобура эн ханнык бэйэҥ оҕуруот аһыттан оҥороргун сөбүлүүгүнүй, Таня? Дыняттан. Дыняттан оҥоробун. Бу кыһыҥҥы дынялар кэлиэхтэрэ. Кини бэйэтэ дыня мягкай Сымнаҕас, сымнаҕас. Уута туга хуо, ол иһин Уута хаара аҕыйах оҕус диэн да? Отон наһаа буһа илигинэ. Биллэн турар кини буспутугар аһара буспутунан эмиэ хатаана оҥоһуллубат. Ээ, арый кытаанах оҕус буолуохтаах чочоҥуна. Оттон бэйэҥ ханнык бу фруктаттан оҥороргун сөбүлүүгүн дуу эбэтэр бу оҕуруот аһыттан дуу? Оҕуруот аһыттан быдан үчүгэй буоллаҕа дии. Киһи бэйэтэ дьиэтигэр онтон оҥорон баран духовкаҕа буһаран сиэн сөп. Ээ, сөп. Аха. Сөп ыраастыыбыт. Ону маннык билигин кыра-кыралаан минньигэс хаптаһыннар курдук диэххэ да. Аха. Ой. Ой, наһаа иһинньигэс буолааргын. Иһинньигэһи буолбатах. Арый халыҥ соҕус. Хэттэ миллиметрдаах курдук. Оо, Маннык курдук да? Аха. Ой. Ортотунан баҕар аннык ортотунан маннык Аха. Онно бу быһаҕынан туттууга, сытыы материалларынан туттарга эмиэ бэйэтэ туспа туох булаа дии. Сэрэнэн туттуохтаах булахпытчы. Холобур, киһи тарбаҕа бу быһахха түөрт мүнүүтэ быһа үөрэнэр диэн. Холобур, эн быс диэн ааттанар. Бу быһаҕа ыллын даҕаны тутатына маннык үчүгэй баай оһуордар табыллан киирэн бараллар диэн буолбатах. Эн холобур олорон үөрэниэхпин наада. наада. Бастаан оҥорор дьоҥҥо буллаанам табыллыбата даҕаны ой эн диэн ханааларын түһэрин наада баҕалаах. Опыт буолуохтаах булаа дии иһин биир ханнык баҕар дьарыкка опыт нөҥүө оттон бэйэтэ түмүгэ кэлэр. Ол курдук оттон. Дьэ, моркуоп бөҕө бараны. Мантан инньэ. Дьиэбэр. Аха, дьэрэ? Дьэрэ, онтон билиэн саһархай өҥнөөх тумсулаах диэх тугунан саҕалыыбыт. Билигин биһи буллана сэбирдэх оҥоробут. Аха. Примерно уруһуйдаан көрөбүт. Сэбирдэхпит буллаҕына. Төрдүлээх. Уонна булатты буоннук кылыр. Ээ, сөп сөп. Хэбирдэх моһуонун таһаарабыт дьэ. Дьэ. Боростой да баҕанан быһаҕынан табыллар. Табыллар сытыы быһаҕынан дьэ. Сытыы быһаҕынан. Хөптө. Быһахпытын былаанна холобур ручканы эһи хайдах тутаҕыт, ол оннук тутуохтаах. Аха, маннык. Хайдах суруйабыт оннук хөп. Дэрэ хаҕаллыбыт үөһэттэн аллараа түһэрэбит. Уонна кытыыттан кыратык ылабыт да? Кыратык ылабыт аха. Маннык. Уонна? Вот. Ээ, сөп сөп. Эмиэ бара аллараа. Ону холобур карвинг Саха сиригэр төһө кини тарҕаммытый? Төһө элбэх киһи дьарыктанар Олох аҕайахпыт баһылаах диэххэ дуу. Үксүн повардар дьарыктаналлар. Үксүн эдэр эдэр повардар дьарыктаналлар. Ол гынан баран холобур үлэлэрин мин өр баҕа этин үлэлээх баҕайы дии саныыллар дуу эбэтэр били киһи олорон оҥоруон наада буоллаҕа дии. Чааһы түбээтигэр анаан ол иһин Манна уруһуйдуур талааннаах киһи ордук дьарыктанар дуу эбэтэр олох талаана суох киһи эмиэ хаалыан сөп дуу? Мин курдук дьоннор. Миэхэ холобур эмиэ итинник диэн ыйыталаһаллар. Наһаа үчүгэй уруһуйдуугун дуо диэн. Хуох мин оннук уруһуйдуур иһин тугум хуох. Олох уруһуйдаабаппын аха. Мин санаабар бу талаан эрэ буолбакка киһи тугуттан тутулуктаах буолах. Баҕатыттан. Баҕатыттан. Сөп сөп. Олорон Дьэ кырдьык даҕаны бу били олорон эрэ киһи тугу эрэ маннык толкуйдуур игин дьарык эбитти. Хөп да Сөп аха чөбөт табыллан эрэ. Билигин ол кэнниттэн хас биирдии бу кыракый сэбирдэхтэргэ айаҕас оҥортубут. Олох сэбирдэх моһуонун таһаарыахтаахпыт дии. Ух ты, көрөххөрө. Уй бу быһаҕынан табыллар да Быһаҕынан табыллар аха. Быһахпыт төрдүн ылып тутабыт маннык. Сытыары тутуохха наада буолах. Сөп. Онтон бу холобура көннөрү быһаҕынан табыллар да? Аха. Көннөрү быһах холобур бу маннык тут эмиэ от күөх быһаҕынан тумсутунан боробулаан көрүҥ аха. Ээ, сөп сөп. Дьим хайдах оҥороллор эбитэ буоллар диэн токкуй бөҕө буолааччы мэ. Били остуол киэргэтиитигэр игин наһаа тохти наадалаах дии. Холобура. Саҥа дьыллааҕы остуолга. Биир-икки маннык сэбирдэх наһаа үчүгэй киэргэтэр. Ону моркуобу моркуобунан оҥоруохха сөп. Маннык өссө оҕурсунан, оҕурсу хаҕынан мээкэтин ылбакка холобур, да? Күндү көрөөччүлэр биһигиттэн быһа эфиргэ үлэлиибит. Эһиги түгэнинэн туһанаҥҥыт, бэйэҕит ыйытыыларгытын хайаан даҕаны Татьянаҕа биэриҥ. Уонна оттон бу биһиги быһа сибээскэ үлэлиирбит тухары эһиги ыйытыыларгытын кэтэһэбит. Мастер-класс игин ыытааччыҥ дуу, Татьяна? Бу баҕалаах дьоҥҥо баҕалаах дьоҥҥо. Сөп. Онтон төһө түргэнник үөрэнэллэрий? Дьоннор. Холобур, мастер-класстарым үс чаастан ордук буолаллар, һэ? Ол иһин дьоннор үс чааһы быһа тугунабытый дииллэр. Буну үс чааһы быһа хоо наһаа уһун буолбатах то диэн ыйыталлар. Хоох наһаа уһун буолбатах үс чаас холобур түп түргэнник барар дии саныыбын. Ол кэн биир чааһы быһа холобур биһи тарбахтарбытын үөрэтэбит баахтарга. Ол кэнниттэн дьэ Туохтар киирэбит дьэ киэргэтиигэ. Киэргэтиигэ киирэбит. Дьэ бу көрөрө мини табыллан эрэр духуохту. Табыллан эрэр. Бастаан оҥорор киһиэхэ үчүгэй баҕайы. Сөп. Аны туохтан арбузтан эмиэ наһаа үчүгэй били моһуоннары киһи сирэйин кытта таһаарар эбиккин дии. Ол төһө ыараханый, Лубра? Арбузтан оҥорор? Арбузтан оҥорорго тын өр оҥоһуллар хэп уһун баҕай бириэмэлээх өр баҕайы уонна туох холобур оҥорор буллаххына биир даҕаны сыыһымыаххын наада курдук онтон быдан долгуйаҕын баҕалаах Көрүҥ эрэ бу. Табылынна. Наһаа табылынна диэ. Оҥорбут оҥоһуктарбыт мэлэһэп угугабыт. Уга угабыт да? Оччоҕуна уга уктахпытына кини? Онтон кини хараарбат уонна бэйэтин бүтэрбэт дии. Хаттыан хөп уга угуллубатаҕына. Өссө моркуоптан тугу оҥоруохпутун сөбүй? Моркуоптан биһи тун билигин хэбирдэхтэрин оҥоробут уонна араас сэбирдэхтэрин оҥоруохха сөп. Биир арааһын оҥорон көрүөххэ дии өссө. Онтон бу хаппыыстабытыгар киириэхпит. Сөп. Аны билигин бэйэн. Ой, кыратык. Онтон соҕуруу дойдуга дьэ бу карвинг көрүҥэ төһө сайдыбытый? Эн бара сылдьыбыт бэйэҥ илэ хараххынан көрбүт буолан Таиланд. Таиландга да? Таиландга оҕо кыргыттарга туруу туруогун оннутугар төрдүс түһүс кылаастан биэрэллэр эбит. Предмет быһыытынан киирэ сылдьар эбит да? Синтириэһинэй эбит. Оҕолор биһиэхэ буоллаҕына 14 саастарыттан биирдэ быһах туталлар диэн. Биһиэхэ оҕолор били хуруйаллар эмиэ биһи дьарыктаныахпытын сөп дуо диэн саастарын ыйытабын. Саастааххытый диэн. Кыра оҕолор били тугу быһаҕынан тутта үөрүйэхтэрэ суох диэн кутталлаах буоллаҕа дии. Ол иһин. Ол аата 14 саастарыттан дьарыктаныахтарын сөп эбит оҕолор. Сөп, онтон бу салгыы маны кыратык хинэтиэхпин сөп буоллаа дии. Хинэтиэхпин сөп, бэйэҥ көрүҥҥүн. Кырдьык ювелирнай үлэбит. Аны били оҕуруот ээ бу туохпут аспыт Анчаны уһуоҕун наада иһин булаа дии. Эрэ, маны хайдах хэбирдэх оҥоробут өссө араас. Та атын атын да. Аха, атын. Так, атынын. Онтон оччоҕуна маннык суон соҕус наада хэп. Ханна баар манныкка. Хэбирдэх моһуонун эмиэ быһабыт. Аха. Ортотунан аргы уйаҕайдык линия ыытабыт. Бу маннык курдук буолар кут. Ай, бу суон соҕус. Арый суон соҕустук ортотун эмиэ быһабыт дии. Уонна мантан ороон таһаарабын да? Аргы уйаҕайдык. Ороон таһаарабыт. Бу кытыытын көрүн, маны кытыытын хытыарабыт. Быһахпыт төрдүтүнэн эрэ үлэлиибит, онно кырдык. Ото Татьяна бу иннинэ эн бу дьарыгын иннинэ тугу үлэлии хамныы сылдьыбыккыный? Мин Эмискэ баай бу холура. Мин уларыйар буллаҕа дии дьарыгын. Бюджетный үлэһит этим. Тоҕо Министерство образования аға оҕо туох эбии үөрэхтээһин халаатыгар үлэлиир этим. Уонна интэриэһинэй баайтык маннык туххун улартан кэстин да идэҕин. Идэбин оҕолонон бараммын улартан кэбистим. Эн тиник Ой, мин наһаа Чэ буоллун, буоллун. Аха, тиник да буолуон сөп. Сэбирдэх арааһынай буолар айылҕаҕа. Оччоҕуна ол оннук улартан кэбиһиэххэ эрэ, холобур маннык гыныахпытын сөп. Или Аха. Ээ, тиник киллэрин билет. Аргыйаҕайдык эмиэ. Сөп. Кыратык атын да буолуон сөп буоллаҕа дии. Тэбистэн хэбирдэхтэр хуохтар. Сөп. Онтон бэйэҥ оҕолоруҥ бу манан дьарыктаналлар доо? Интириэһиргииллэр доо? Кыралар диэн мин быһахха чугаһаппаппын. Ол гынан баран били кыра кыыһым биэс саастаах кыыс көрөн ымсыырар аҕай эһэ. Халааттары игин үчүгэйбайды быһатталыыр. Аны холобура бу биир өттүм хада хадаай. Оннук гынабын да? Биир түн зеркально тутаҕын оннук оннук тутабыт уонна бу А, тиник те. Төрө. Вот. Маннык гынар эбиккит. О, дьэ, хаҥа дьыллаах остуолбун маннык киэргэтиэм даҕаны, ээ. Хаҥа дьыл буолуон холобур бу элбэх бириэмэни эрийэрди. Ол иһин хаҥа дьыл буолуон икки күн иннинэ оҥоруоххун сөп. Онно холодильникка ууга угаҥҥын хас аҕыс чаас буола-буола холодильниккыттан таһара тара уугун артыаххын сөп. Оннук же. Эрдэтинэ бэлэмниэххэ сөп Эрдэтинэ бэлэмниэххэ сөп. Дьэ, салгыы биһиги Татьяна Лыын өссө бу Татьяна сөбүлэстэҕинэ биһиги фруктаттан дьэ остуолу хайдах киэргэтиэхпитин сөбүн эмиэ кэлэр биэриилэргэ хайаан даҕаны устуохпут. Оннук. Сөп. Бу көрүҥ эрэ бу наһаа үчүгэй буолла дии. Холобура эти кытта дьүөрэлээн уурахха сөп буолла дии, эт аһы кытта. Хортуоппуй курдук эмиэ кини буһар бу. Аха. Бу духовкаҕа маннык уурдахпына буһар да, маннык форматын сүтэрбэт да. Аты кыратык кыччыаҕа, ол гынан баран форматын сүтэрбэт. Наһаа өр буһарбат буоллахпытча. Блин, кытыытын маннык. Сидие. Аргый аҕайдык, кытыытыттан өссө кыраһыбай буолуоҕа. Наһаа үчүгэй буолла дии. Буолан эрэр. Киһи холобура хайдах баҕарар оҥоруон сөп эбит дии. Онон билигин интернет ситимиттэн көрөн киһи холобура үөрэниэн сөп буолабыт да. Билигин интернет нөҥүө, YouTube нөҥүө арыйдыгыт даҕаны холобур карвинг диэн суруйдугут даҕаны элбэх баҕайы видео тахсар. Онон көрөн олорон аата оҥороххо сөп. Дьэ, ой, ой, ой. Так. Онтон билигин буллаҕына өссө салгыы хаппыыстаттан тугу эрэ оҥоруохтаахпыт, ону эмиэ дьэ кэтэһэ бу бүтэр охсоорубун, оҥоро охсоорубун, сэбирдэхпин ыксыыларабын. Хаппыыстаттан тугу хайыыбытый? Бу маннык хризантема оҥороппут. Ээ, сөп сөп. Техникатын көрдөрөн кэбиһиэххэ дии, биһи бириэмэбит олох кылгас хаалбыт үһү. Сэрэ, хаппыстабыт буллаҕына Бу сэбирдэхтэрэ. Сэбирдэхтэрин аргыый аҕайдык сэрэнэн ыйабыт. Уонна быһаҕынан үлэлиибит. Маннык кыра кыра быһаҕынан үлэлиэхпит. Бу бу бээтигэр уруһуйдуур курдук өтө маннык баар дии. Бу туохтара. Полоскалара дии. Полоскалара. Маннык ылаттан уһун хинньигэстик быһыахпытын наада. Бу сэбирдэхтэрин быһаттаан ылар буоллахпыт. Ээ, итинник дьэ. Аргыйаҕайдык, аха. Ээ, сөп сөп оччоҕуна биһи мантыбыт арый сэбирдэхтэрэ уһун буолан тахсаллар эбит. Сэрэнэн. Мин холобура киһи хаппыстан ылан маннык бысталаан эрэ кэбиһэр дьэ. Киэргэн ордон хаалааччы дьэ уонна бу өттө. Аллараа Аллараа түн холобур салаакка. Бу үөһэ түн салаакка кырбыыгын. Онтон били аллараа өттө хаалан хаалааччы диэн дьэтэбит. Ону маннык кыныахха хөбөбүт дьэ холобура. Аллараа түһүн бир химмет ди. Аха, симмет ол иһин. Кытаанах Киэр гынан кэбиһэбит. Кыдьыктааны наһаа идея эбит. Бу маннык. Кини улана бэти уочаратынан да буолар буола. Уочаратынан. Дьэ бу биэрии бустата олус элбэх дьоҥҥо сылдьаммын арааһа бартын хатыыр хайа баар өттүнэн талааннаах киһи буолан тахсабын дутугай. Чүйди. Чүй баайы. Дьэ кыдьык даҕаны бу саха сирин саха дьоно хатаабытыгу хатаабатаҕа баарый барытын бары боруобалаан талааннарын сайыннаран бу дьэ күн-түүн биһигини сөхтөрөр дьоннор баалларыттан биһи олус үөрэбит. Оннуттан күндү көрөөччүлэр эһиги эмиэ талааннаах эбит буоллаххытына хайаан даҕаны биһиэхэ бу электроннай адреска бэйэҕит сайаапка быраҕаҥҥыт, биһиги эһиэхэ тиийэммит талааҥҥытын көрөммүт, бүтүн Саха сиригэр эһигини сырдатыахпыт уонна кэпсиэхпит эһи тускутунан. Онон кыбыстыбакка, толлубакка биһиэхэ хайаан даҕаны биллиҥ. Холобура, бу карвинг тугани искусство биир көрүҥэ буоллаҕа дии. Киһи маны олох хас эмэ сыллар тухары дьарыктанан бат да биир уустук көрүҥ буллаа дии. Уустук. Ыллыҥ даҕаны хатаабаккын. Маны эмиэ оттон хакааска үлэлиир үлэлиир буолуоххар диэри бириэмэни эрэйэр. Оннук аха дьоҥҥо холобур хакаас ылан бараҥҥын холобур эппиэтинэс буллаҕа дии. Эппиэтинэстээх аха баҕарларын курдук кыраһыабай буолуон наада. Оннук ээ. Онтон сүрүннээн бэйэҥ тугу ордороҕунуй оҥороргун? Оттон букеттары оҥоробун. Туох сибэккилэрдээх. Фруктовай сибэккилэрдээх букеттары клубниканан. Уонна свадьбалары, бырааһынньыктары киэргэтэбин. Сиһилии оттон ону Татьяна үлэлэрин эһи Тани Карвинг диэн Инстаграм сирэйгэ киирэн көрөөрүҥ уонна оттон дьэ мин биэрии кэтиттэн аргыйын ыллаан олороммун бу өссө үчүгэйдик быһарга үөрэниэҕим. Сен бу курдук буолан тахсыахтаах. Көрүҥ эрэ наһаа үчүгэй. Бу кытыта уһун буолар эбит Онтон кыччаан кыччаан иһэр эбит. Бу көрүҥ Бу аҕыйах кэм устата мин маннык быһарга үөрэнним. Таняҕа махтал. Билигин буллаҕына биһиги тухаайкаларбыт эмиэ бэйэлэригэр бу сүбэни ылбыттара буолуо диэн эрэнэбит. Уонна аха уонна буллаҕына өссө тыкванан эмиэ оҥорор эбиккитчи. Тыкванан эбит аха. Табыллар. Бу сүбэкилэнэн сүбэкилэнэн эмиэ оҥоруохтун сөп. Холобура роза арый даҕаны туох оҕус буолла дии, худургу оҕус буолла дуу? Худургу оҕус буолар, өр оҕус. Хэбирдэхтээҕэр. Аха, сөп. Дьэ, уонна Таня, эйиэхэ инники былааҥын оттон кып-кылгастык. Инники былааным, инники былааным диэн оттон бу Саха Республикабыт иһигэр да маннык мин эрэ буолбакка бары бииргэ олорон дьарыктанарбыт элбирбит эбитэ буолар диэн наһаа баҕа санаам диэн. Хаһайкалар бэйэлэрэ туспа дьарыктаах таба тайаныннар. Талааннарын сайыннарыахтарын баҕараҕын дьэ. Сөп. Дьэ, бу хаппыстабыт моһуонун билигин таһаарыахпыт. Уонна Таняны кытта салгыы эмиэ сэһэргии-сэһэргии олус үчүгэйдик эмиэ астра оҥорон таһаарыахпыт дии. Табыллар Сөп. Дьэ курдук бу курдук күндү көрөөччүлэр бэйэҕит талааҥҥытын сайыннарыҥ, саха сатаабатаҕына, саха сатаабатаҕа суох, тугу барытын сатыыгыт, бары талааннааххыт диэхпин баҕарабын уонна тон кэлэр биэриигэ эмиэ салгыы көрсүөхпүт.